Дылыкова Ринчин Сандановна, манай Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин буряад хэлэ сахин хүгжөөхын түбэй директорэй орлогшо, доцент, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй кандидат, иимэ элидхэлтэйгээр хабаадаха. Место и роль обучения учащихся бурятскому языку и литературе на уровне школьного образования в концепции преподавания бурятского языка и бурятской литературы. Амар мэндэ, хүндэтэ багшанар, секциингээ ажал эхилэе. Минии сэдэб харуулаатай байна. Энэ сэдэбэй зариматай баримтанууд юунэй, съездын гол хубида харуулагдаа. Тиибэшье тэдэ баримта тодорхойлхо зорилго гараад ерэнэ, тэрэ тодорхойлон танда харуулаад үгэһэнби. Зай. Нэгэдэхи, буряад Нэгэдэхи, буряад хэлэн болон буряад литература гэжэ предметүүд ондо ондоо нэрэтэйгээр ба үүргэтэйгээр хэрэглэгдэнэ, үзэгдэнэ. Аха, манай үхибүүдээр. Нэгэдэхинь түрэл буряад хэлэн гэжэ нэрэтэй, үхибүүд һургуулида орохотойгоо сасуу түрэл хэлэеэ тусхай системэ болгон үзэнэ. Тэрэ үзэлгэ гээшэ би хэлэнэб, үзэлгэ. Эндэтнай доогуураа зураатай байна. Үзэлгэ гээшэ гол дүндэ абаашаха ёһотой. Ямар бэ гэхэдэ, үхибүүд түрэл хэлэн дээрээ харилсаха шадабаритай, хэлэн тухайгаа тусхай ойлголсотой болохо шадабаритай болоно. Шадабари үгтэнэ, хүгжөөгдэнэ. Хоёрдохинь, түрэл хэлэн Россиин Федерациин уласай гүрэнэй хэлэн. Үхибүүдэй һургуулида ороходонь, тэдээндэ гүрэнэй хэлэн болохо буряад хэлэ үзэхэ боломжо үгтэнэ. Тиин үхибүүдые буряад хэлэндэ һургалга эмхидхэгдэнэ. Тэндэ баһа зураатай, обучение гээд бэшээтэй байха. Энэ һургалга баһал нэгэ гол дүндэ абаашаха ёһотой. Үхибүүдые буряад хэлэн дээрэ харилсаха шадабаритай болгохо. Ямар ушарнуудаар харилсаха шадабаритай болгохо, тусхай программануудай удха харуулна. Гурбадахи, буряад хэлэн дээрэ литературна уншалга нэгэдэхи, дүрбэдэхи ангинуудай һурагшадай уншалгын дадал бүрилдүүлэн хүгжөөлгэтэй. Тэдэниие литературоведческэ мэдэсэтэй, зохёол шудалан үзэхэ шадабаритай болгохотой тааруу болоно. Дүрбэдэхи, буряад уран зохёол мүнөө дээрээ буряад литература гээд үзэгдэнэ. Энэ предмет литературна һуралсал эмхидхэхэдэ аргагүй ехэ үүргэтэй. Ямаршье зохёол хадуун абаад, тэрэнэй удха ойлгон абалга, буряад уран зохёолой жанрнуудай баялигтай танилсуулга, зохёолнуудаар харуулагдаһан буряад соёл болбосоролой, арадай изагуурай гүн ухаан, һүлдэ тэмдэгүүд, зохёолнуудай тусхай юртэмсэ ойлгуулхатай тааруу байна. Шухала үүргэ, шухала үүргэ. Энэ литературна, буряад уран зохёолой уншалгын олон ондоо арга үхибүүдтэ зэбсэг болгон үгэхэ. И табадахи, буряадай литература, буряад хэлэ гүрэнэй хэлэн гээд үзэдэг һурагшадые ород хэлэндэ оршуулагдаһан буряад уран зохёолтой танилсуулангаа, буряад арадай түүхэ, соёл, ёһо заншал болон сэсэн ухаан бодол ойлгуулха удхатай. Манай түб танай анхаралда, багшанар, хүндэтэ багшанар, тусхай методическа заабаринуудые согсолон гаргаһан байна. Танилсажа үрдиһэн байха ёһотой. Тэрээн соо Ольга Бальжинимаевна Бадмаева литературна һуралсал эмхидхэхэдээ ямар баримтануудта анхаралаа хандуулхаб гэжэ харуулһан байха, танилсаарай. Зай, саашаа. Саашаа, саашаа ябуулыт. Аха. Саашаа, хоёрдохёо, һургуулида ороһон үхибүүдэй буряад хэлэн дээрэ харилсадаггүй байһан ушар. Таанар, хүндэтэ багшанар, үхибүүдэй мэдэсэ гол түлэб гурбан хэмжээндэ хубаанат, энээн тухай гол доклад соошье хэлэгдээ. Хэлэеэ мэдэнэ, ойлгоно, харин харилсаандаа багаар, үсөөнөөр хэрэглэнэ. Нэгэдэхи хэмжээ. Хоёрдохи хэмжээ: ойлгоно, зүгөөр хэлэдэггүй байна. И гурбадахи хэмжээ: буряад хэлэгүй һурагшад. Тиихэдээ энэ ушар орёо байдал элирүүлнэ. Нэгэ анги соо ондо ондоо хэмжээтэй үхибүүд һурана. Тус орёо байдал хайшан гээд шиидхэнэбта гэжэ хэлэхэ байха. Танһаа хүлеэнэбди. Мүнөө зохёогдожо байһан Номууд тэрэ орёо байдалда хэдэн хэлэ болон уран зохёол зааха арга боломжо танда, багшанарта, тиихэдэ һурагшадта үгэхэ ёһотой. Тиихэдэ гол юуб гэхэдэ, таанарай, хүндэтэ багшанарай, хэлэтэй болгохом үхибүүдээ гэһэн бата баримта баһал ехэ хэрэгтэй болоно. Зарим һургуулинууд нэгэ хэмжээнһээ нүгөө хэмжээндэ оруулха зорилготойгоор тусхай программа бэелүүлнэ. Ородоор выравнивающая программа гэжэ нэрэтэй. Методическа дурадхалнууд соо энээн тухай Ольга Викторовна Ринчиновагай дүй дүршэл харуулаатай байха, хараарай. Үнэн дээрээ мүнөө сагта иимэ программа бидэншье, дунда болон дээдэ һургуулиин багшанаршье, ерээдүй багшанарые болон буряад хэлэ мэргэжэлэйнгээ хэлэ болгохо һанаатай оюутадые бэлэдхэхэ хэрэгтэй, хэрэглэхэ ёһотой болонобди. Тэрээн тухай Гармахан Цыренжаповна хэлэжэ байна. Саашань, гурбадахияа. Гурбадахияа. Буряад хэлэ болон уран зохёол заалга һайн үрэ дүнтэй болгохын тула тусхай эрилтэнүүдые баримталха шухала. Нэгэдэхинь юун бэ? Гансашье хэшээлнүүдээ буряад хэлэн дээрээ хэхэ бэшэ. Хэшээлһээ гадуур ажалаа буряадаар хэхэ. Тиимэ үшөө хүмүүжүүлгын, нэмэри һуралсалай программануудые буряадаар бэелүүлхэ. Хоёрдохинь, буряад аман хэлэлгые һурагшадаар гансашье хэшээлэй ушарнуудта хэрэглүүлхэ бэшэ, ондо ондоо ушарнуудые хараалха. Жэшээнь, олон ондоо асуудалнуудаар шүүмжэлэн хэлсээ буряад хэлэн дээрээ, проектнүүдые буряадаар бүтээлгэхэ, хамгаалуулха буряад хэлэн дээрэ. Гурбадахияа, буряадаар уншалгада, уншуулха дуратай болгоходо аргагүй ехэ анхаралаа табиха. Уншалгын олон тоото конференцинүүдые үнгэргэхэ, номой сангуудтай гэртэхинтэй харилсаатай байха. Тиин 10-дахи, 11-дэхи ангинуудай һурагшадта буряад хэлэ болон уран зохёол гүнзэгыгөөр шудалуулха арга олгохо. Вот мүнөө юун, среднее общее образование гэнэбди, ха? Тэрэ гурбадахи шатада, юундэ, уровеньдэ гуманитарна шэглэлэй зургаан түсэб соо түсэб бүхэндэнь түрэл буряад хэлэн, буряад литература бии бшуу даа. Тэрэниие хамаагүй углублённый, то есть гүнзэгыгөөр шудалуулха гэжэ оролдохо. ФГОС-ой эрилтэнүүдтэ тааруу технологинуудые хэрэглэхэ. Эндэ харуулаатай байна. Удхалан уншалгын, алишье янзатай текстээр ажал эмхидхэлгын, тусхай кейснүүдые зохёон тэдэниие хэрэглэлгын, номой даабаринуудай удха багшын болон һурагшын удха болголгын, ондоогоор предметүүдэй удха ойлгуулан үзэлгын программ, технологинууд тэрэ тоодо ороно. Методическа дурадхалнууд соо энээн тушаа слайд дээрэ нэрлээтэй авторнуудай дурадхалнууд үгтэнхэй. Һонирхоорой. Саашань. Дүрбэдэхи. Буряад хэлэ болон уран зохёол заалга учебно-методическа тэдхэмжэтэй болгохо тухай. Шэнэ гү, али шэнэдхэһэн һуралсалай хүсэд комплекснуудые бүтээн зохёолго болоно. Танда үгтэһэн концепциин проектын хойно номуудай зохёолгодо табигдаха эрилтэнүүд тухай хэлэгдэнэ. Уншажа харахадатнай болоно. Хоёрдохёо, сахим бүтээлнүүдые зохёохо болон бултан багшанарай хэрэглэлдэ оруулхын тула нэгэ доро суглуулха, нэгэ платформа байгуулха гээшэ орёо асуудал болоод гарана. Саашань, табадахияа, таанарай, багшанарай мэргэжэлээ мүлихэ, шэнэ компетенцинүүдтэй болохо хэрэг баһал аргагүй хэрэгтэй. Энэ талаар таанадаар гансашье курснуудые шагнуулха бэшэ, зарим орёо ушар шиидхэхэдэтнай туһаламжа болохо консультацинуудые эмхидхэхэ шухала. Тиин таанадай дүй дүршэл шүүмжэлэн үзөөд, гурбан регионууд соо дүй дүршэл тарааха локусуудые сетевой арга баримталан байгуулха. Үшөө бэлигтэй багшанарай, алишье һургуулида хүдэлдэг залуу багшанарай наставнигууд гү, али зарим орёо асуудал шиидхүүлхэ шадабаритай тьюторнууд болгохо арга гараад ерэнэ. Эндэ хуу харуулаатай байна. Зай, и зургаадахияа, үхибүүдэй буряад хэлэн дээрэ хэлэхэ, хэлээрээ харилсаха аргатай, буряадаараа уншаха дуратай болгохын тулада тусхай оршон байгуулха шухала гэжэ бодогдоно. Энэ юун бэ гэхэдэ, үглөөгүүр үхибүүд ороһоороо һургуулида хуу буряад дуун зэдэлнэ, буряад радио хүдэлнэ, хэлэгдэнэ тэндэ, 2 минута болоод, хоёрдохи хэшээл эхилхэнь гээд хэлэгдэнэ гэхэ мэтэһээ эхилээд, олон тиимэ оршон зохёохо. Тэрээн тухай методическа дурадхалнууд соо статья байха, уншаарай. Иимэл даа гол шэглэлнүүд. Таанарай үгэ хэлэхэдэтнай үшөө арга боломжонууд гараад ерэхэ байха. Тиимэ, яагаад буряад хэлэ болон уран зохёолой заалга хубилгахабибди? Ямар арга боломжонууд байна гэжэ хүн бүхэн ойлгожо абаха байха гэжэ найдагдана. Баяртай. Ой, баярлаа. Анхаралтайгаар шагнаһандатнай баярлаа. Баяртай гэжэ харуулхатнай байхаб даа. Мүнөө намтай хамта сугтаа хүдэлдэг, суг хүдэлдэг манай буряад хэлэ зааха онол аргын, буряад хэлэн болон хэлэ зааха онол аргын тэнхимые даагша Баярма Дамбиевна Цырендоржиевада үгтэнэ, һургуулида буряад хэлэ заалгые ФГОС-ой эрилтээр шэнэлхэлгэ тухай гэжэ элидхэл хэлэхэнь. Сайн байна, эрхим хүндэтэ манай багшанар. Би таниие энэ аргагүй ехэ үндэр хэмжээнэй, регион можонуудай хоорондын гэдэгтэй, бүхы энэ буряад дайдада хүдэлжэ байһан буряад арадайнгаа тугые үнэн дээрээ, өөрынгөө ойн дээрээ тээгээд абажа ябаха байһан арадтаа дуратай, угаар элидхэл хэлэгшэд тэмдэглэжэ байгаа арад зондоо аргагүй дуратай, нютагтаа дуратай, иимэ гүн сэдьхэлтэй багшанарые бултыетнай халуун зүрхэнһөө манай Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин багшанарай зүгһөө бултыетнай амаршалнаб. Тиигээд, сэхынь хэлэхэдэ, би энэ өөрынгөө элидхэл бэлдэжэ байхадаа, бэшэ тэрэ элидхэл табяашадтай тиижэ зохисоогүй ха юм бибди даа. Тиигээд үнэн дээрээ мүнөө бодоод үзэхэдэм, хараад үзэхэдэм, ехэнхи асуудалнууд хуу хэлэгдэнхэй байна. Гэбэшье би өөрынгөө талаһаа мүнөө үедэ энэ баталжа байһан концепцимнай ямар удхатай гээшэб, и саашадаа мүнөө дээрээ заажа ябаһан багшанарай урдахи зорилгонууд ямархуу байна гээшэб гэжэ өөрынгөө һанамжа, бодомжолгонуудаараа хубаалдаад үзэһүүб. Хараад үзэхэдэ, удаадахи слайдһаа, бултанай мэдэхээр, 2021 ондо манай болбосоролой, Орос Уласай болбосоролой стандарт гээшэмнай, гүрэнэй стандарт гээшэ дахинаа шэнэлэгдээ ха юм даа. Минии һанажа байхада, энэ гурбадахи стандарт. Тиигээд болбосоролнай бидэ иимэ хүлгөөтэй, хододоо хубилжа байдаг үе сагта ажамидарха заяатай байшуубди. Тиигээд энэ үедэ минии хараад үзэхэдэ, буряад хэлэ заалга, тэрэ тоодо буряад уран зохёол заалга нэгэ тогтууриһанхай һууритай байнагүй. Арбахан жэл болоод лэ, нэгэ час, хэдэн час иишэнь, нүгөө час ондоо тээшэнь үсөөн болгоно, бага болгоно. Тиижэ байнабди. Тиигээд федеральна һуралсалай түсэбтэ гэнтэ бултанай үзэхөөр хэшээл байжа байтараа, дураараа болошоно. Тиижэ байтараа һөөргөө энэ 21 оной стандартаар харахада, дахинаа һөөргөө бусаагдажа байна. И тугаар Митрофанова Татьяна Геннадьевна бэлэй гү? Герма Геннадьевнатай һүүлээр удаан хөөрэлдөөбди. Энэ манай Улаан-Үдэ хотын буряад хэлэ хэрэглэжэ ябадаг методист. Тиигээд юу үзэжэ яаһан байна, тоо баримтануудые үзэһэн байна. Тиигээд харахадань, 2014 ондо түрүүшын съездынь болоходо, манай буряад хэлэнэй заалгын байдал нилээн шахардуу байдалда ороод байгаа. Тиихэдээ буряад хэлэнэй багшанар яаха гээшэбди, ерэхэ жэлдэ частай байха юм гүбди, үгы юм гүбди, нэгэ 9 жэлэй саана тиимэ байдалда оронхой байгаа гэдэг. Тиигээд тэрэ динамика харуулхада, иигээд хараатай байгаа. 2014 оной һүүлээр 15, 16 онуудта үхибүүдэй, буряад хэлэ үзэжэ байһан үхибүүдэй тоо гээд доошоо ошоно. Тиигээд 18 болотор һөөргөө яһала нилээд дээшээ гараад байжа байтараа, 2018 ондо манай гүрэнэй президент баһа нэгэ өөрынгөө һанамжатай, тэрэ өөрын дураараа гээд ороһоной һүүлээр һөөргөө доошоо ошоно. И тиигээд харахада, 2021 онһоо эхилээд һөөргөө нэгэ бага гээд дээшэлжэ байна гэжэ харагдажа байгаа. Тиихэдээ энэ юу харуулнаб гэбэл, Тэрэ үедэ, юун гээд хэлээ бэлэй, мүнөө 100 гаран багшанар шэнэ нэмэгдээд байна. Тэрэ үедэ, минии һанахада, 2014 ондо 500 буряад хэлэнэй багшанар байжа байтараа, гэнтэ байжа байтараа 300 гаран болошоо һэн даа. И тиигээд лэ 300 гаран болошоод лэ, олон жэл соо 300 гаран байгаа. Тиигээд минии һанахада, энэ һүүлэй жэлнүүдтэ яһала олошоржо байна. Юуб гэбэл, жэл бүхэндэ харахада, Улаан-Үдэ хотын багшанарай тэрэ багахан хөөрэлдөөнэй урда харилсадаг нэгэ тиимэ утаһан байдаг. Тиигээд тэрэн соо харахадамни, жэлэй эхиндэл иимэ һургуулида багша хэрэгтэй, тэрэ һургуулида багша хэрэгтэй гээд, һүүлэй хоёр жэлэй туршада ходо тиимэ юумэн ябажа байдаг. Тиихэдэнь би досоогоо ехэ баясдаг. За, тиигээд би өөрынгөө һанамжануудтай багаханаар хубаалдахадаа, урид хэлэһэн тэрэ үдын урда элидхэлнүүдые дабтангүй хэлэһүүл би даа. Но энээниие хуу та бултадаа мэдэнэ ха юмта даа. Стандарт дабтагдаа. Тиигээд гэбэшье 2022 оной дүүрэхэеэ байхада баһа нэгэ иимэ шэнэ данса абтагдаһан юм, бултандатнай хүрөө гэжэ найданаб, мэдэнэт гэжэ ехэл этигэнэб даа. Юуб гэхэдэ, об утверждении федеральной образовательной программы начального, основного общего и среднего общего образования. Тиихэдэ энэ документын кусогые 2023 оной сентябриин 1-һээ бүхы Орос уласай һургуулинууд хүдэлжэ эхилхэ юм даа. Тиихэдэ тэрэ тоодо буряад хэлэмнай баһал шэнэлэгдэжэ эхилэнхэй. Эгээ һүүлдэ доро ногоон үнгөөр харанат даа: федеральные рабочие программы, предметные рабочие программы учебных предметов, курсов, дисциплин гээд байна. И тэрээнтэй сугтаа мүнөө хабсараад ябадаг предметные рабочие программы курсов внеурочной деятельности, воспитательной деятельности гээд хуу хамтадаа болодог болонхой гээшэ ааб даа. Иимэ дансанууд абтагдаха гэжэ һүүлшын мэдээн байна. Удаан ябуулъя даа. Бидэнэй шадахаа гээшэ гү? Зэ, и тиигээд сентябриин 1-һээ бидэтнай федеральна образовательна программа гэһэн дансаар хүдэлжэ эхилхэбди. Но гол түлэб ямар илгаанууд байхаб гээд тобшохоноор танда хэлээд үгэхэм. Саашань яаха, ябуулъя даа. Тиихэдэ хайшан гээд байгааб, ямар юумэн шэнэлэгдэжэ байна гэжэ хараад үзэхэдэ, түрүүн примерная общеобразовательная программа гээд байдаг байгаа. Госреестр гэһэн сайт дээрэмнай тэрэшье мүнөөшье хүрэтэрөө байха. Тэрэ 2010-аад онһоо, 15 онһоо эхилээд лэ хайна хайнаһаа бии болоод, тэрэмнай энэ мүнөө хүрэтэрөө бэелүүлэгдэжэ ябана. Гэбэшье шэнэ федеральная основная образовательная программа гээшэмнай иимэ нэрэтэй болобо. Тиигээд анхандаа һургуули бүхэн өөрөө ямар дүнгүүдтэ ерэхэб гээд хуу. Харин мүнөө энэмнай содержание и планируемые результаты разработанных организациями, они должны быть не ниже соответствующих содержания и планируемых результатов ФОП. Тиихэдэ тэрэ федеральна основная образовательная программа гээшэмнай эгээ доодо хэмжээниинь гээд баталба гээшэ. Тиихэдэ мүнөө бидэ федеральна рабочая программануудые хуу шэнэлээд эльгээхэдээ, минимальный уровень требований, который предъявляется к предметным результатам, в первую очередь по дисциплинам, тэрэниие бэлдээд эльгээһэн болоно гээшэбди, аха. Саашань ябуулъя даа. Тиижэ федеральна дээдэ һургуулиин мэргэжэлтэй хэлсэхэдэ хэлэнэб даа, аха. Мүн тиихэдэ үшөө юун бэ гэхэдэ, анхандаа промежуточные результаты по годам обучения, по этапам обучения, һургуули бүхэн өөрөө тэрэниие хараалха аргатай байгаа. Гэбэшье мүнөө федеральна рабочая программа соо шаблон бэлдээд эльгээхэдээ, жэл бүхэндэ табадахи анги дүүрэхэдээ, зургаадахи анги дүүрэхэдээ, долоодохи, наймадахи, юһэдэхи анги бүхэн дүүрэхэдээ ямар үрэ дүнгүүдтэ ерэхэ ёһотой гэжэ тэрэ шаблон соо хөөрээгдээ бшуу даа. Тиихэдэ энэ талаараа юуниинь һайн бэ гэхэдэ, но энэмнай олон тэрэ тоото номуудтай, линейка, лини номуудтай байһан хэшээлнүүд ехэл шухала юм ааб даа. Нэгэ һургуулиһаа нүгөө һургуулида орохо болоходонь, хэрбээ жэл бүхэндэ хуу дүнгүүдынь ондоо ондоо байгаа, жэшээнь, нэгэ биологи үзэжэ байһан үхибүүн зургаадахи ангиингаа һүүлээр ондоо һургуули ерэхэдэнь, номуудынь ондоо, программануудынь ондоо байгаа, ехэ хүшэр хүндэ байдалда ошодог байгаа бшуу даа гэжэ ойлгохоор. Тиихэдэ мүнөө энэ талаараа бүхы предметүүдээр, тэрэ тоодо буряад хэлээр, анги бүхэнэй предметнэ дүнгүүд, хэшээлээр дүнгүүд тон адли байха болоно бүхы гүрэн соомнай. Энэ талаараа юу намда һануулнаб гэбэл, 1973 оной анханай буряад хэлээр байһан программа и бүхы предметээр программа хуу нэгэ адли байдаг байгаа ха юм даа. Тоо бодолгын байна гү, ород хэлэнэй байна гү, хуу бүхы гүрэн нэгэл адли программаар үзэдэг байгаабди. Тиигээд үрэ дүнгүүднай адли байха болоходоо, энэ бүхы номууднай хуу адли болохо, дүнгүүдтэ асарха үхибүүдэй хэмжээгээ бэлдэхэ болоно гэжэ ойлгохо хэрэгтэй. Саашань юун бэ гэхэдэ, ну, тиигээд бүхы дээрэнь нэгэ схема шэнгеэр харуулха болоо. Энэмнай иимэ федеральна һуралсалай тусал, федеральна һуралсалай календарна гурим гэе. Саашань тиихэдэнь хэшээлнүүдэй федеральна рабочая программанууд, мүн хүмүүжүүлхы талаар баһа бүхы дансанууд хуу иигээд сугтаа ябаха зэргэтэй юм бшуу даа. Саашань ябуулъя даа. Тиигээд иимэ өөрынгөө түсэбтэй байна, энэмнай тэрэ базовый уровень гээшэ дээрэ. августын 23 болотор хуу бэлдэгдэхэ юм бшуу даа. Саашаа жэлэй, удаадахи һуралсалай жэлнүүдтэ углублённое изучение отдельных предметов для профильного обучения гээшэнь баһал бэлдэгдэхэ юм даа. Мы то, что сейчас подготовили, это базовый уровень по предметам бурятский язык, бурятская литература, литературное чтение, бурятская родная литература и так далее. Саашань ябая даа. Тиихэдэнь, но, энэмнай хуу адли түхэлтэй, энээн дээрэ тогтохо хэрэггүй, саашань ябая даа. Мүнөөдэр бидэ намайе тобшохоноор хэлэһүү, тугаар һая Валерий Анатольевич өөрынгөө элидхэл соогоо хэлээ бэлэй. Бидэ мүнөө хуу эльгээгдэнхэй байна гэжэ Москва хада. Тиихэдээ энэ февраль, март һаранууд соо манай Буряад Уласай Болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаман олон зохёохы бүлгэмүүдтэй ехэ нягта харилсаатайгаар хүдэлөөд, бүхы тэрэ нёдондо бидэтнай региональное учебно-методическое объединение гээшэтэй иимэ юумэнүүдые шэнэлбэ гээшэбди гэжэ бултанайтнай урда баһа онлайн нэгэ тиимэ суглаан болоон, хуу бултандатнай хэлэһэн байгаабди. Гэбэшье тиижэ байтарнай ноябрь, декабрь һарада баһа федеральная рабочая программа гээд шэнэ данса абтагдажа, тэрээндэнь тааруулжа февраль, март һара соо энэмнай зохёохы бүлгэмүүд Ринчин Сандановнагай эхин ангиин буряад хэлэн, түрэл хэлэн гэһэн шэглэлээр. Тиихэдэнь табадахи, юһэдэхи ангиин Жанчипова Сыма Самбуевна, Бадмажаб Баясхаланович Будаин, но, буряад хэлэн, түрэл хэлэн гэһэн табадахи, юһэдэхи ангинууд байха. Тиихэдэнь олон номуудай баһа зохёоһон, амар мэндэ номуудай авторнууд нэгэдэхиһээ, сэхэ хэлэхэдэ, 11-дэхи анги хүрэтэр бидэтнай программа бэлдэһэн байгаабди анхандаа. Тэрэ бурятский язык как второй гээд баһа Добротина хэлэжэ байгаа юм даа. Тиихэдээ манай тэрэ программамнай анхандаа бурятский как второй байһан аад, һүүлээр лэ государственный бурятский язык Республики Бурятия гэдэг шэнэ стандартаар ябаад, нэгэдэхи ангиһаа 11-дэхи анги хүрэтэр бүхы гурбан шатаарнь тэрэ проект гээшэнь бэлдээд эльгээнхэй байнабди. И тиихэдэнь Соном Цыденовичэй хүтэлбэри дээрэ хүдэлдэг эхин ангинуудай литературное чтение на родном бурятском языке. Мүн тиихэдэ Ольга Бальжинимаевна Бадмаева гэжэ манай баһа мантай сугтаа хүдэлдэг мэргэжэлтэн баһа родная бурятская литература гэһэн программануудые олон-олон мүнөө дээрээ буряад хэлэ эрдэмэй талаһаа, зааха талаар хүтэлжэ, эрдэмтэ шэнжэлгэнүүдые хэдэг ажалшад, хуу мэргэжэлтэд сугларжа, хамтаржа, тиижэ эльгээнхэй лэ даа. Тиихэдээ июниин 1 болотор эдэмнай хуу баталагдаха юм даа гэжэ найдагби. Но сентябриин 1-һээ эдэмнай хуу хүсэлдэ орохо ёһотой юм бшуу даа гэжэ ойлгохо. И тиигээд үшөө саашаа би мүн өөрынгөө талаһаа юун гэжэ хэлэхэб гэхэдэ, удаадахи слайд ябуулха хэрэггүй хадаа дүүргэһүү. Ну, мүнөө үедэ ФГОС-оор гээд хараад үзэхэдэ, и ВРИО-дошье би хүдэлжэ байхада, функциональная грамотность гээд хэлэдэг мүнөө. Аргагүй ехэ удхатай болонхой, манай хэшээлнүүдтэ нэн түрүүн баһа ямар юумэнтэй холбоотой байхаб гэхэдэмнай, тэрэ Ринчин Сандановнагай олон дахин хэлэһэн уншалга тухай, смысловое чтение, но тэндэмнай гансашни смысловое чтение бэшэ, олон-олон талануудтай байха, мэдээсэлтэй хүдэлжэ шадаха, гол түлөөб тэрэ буряад хэлэн дээрэ уран зохёолойнгоо хэшээлдэ үзэһэн юумэеэ үхибүүд хэрэглэжэ шадаха ёһотой. Тугаар һая хэдэн хүнэй би буряад хэлэнэй мэргэжэлтэдшье бэшэ байгаа һаа, тэрэ сэдьхэлынь, һанааһынь зобооһон, бодол дамжуулжа байна гэжэ ойлгоо һэм би. Үхибүүднай һүүлэй һүүлдэ энэ хуу юумэ хэхэбди, хэхэбди, харин үнэн дээрээ үхибүүднай буряадаар дуу гаралдаагүй һаа, хөөрэлдөөгүй һаа, энэ юумэмнай хуу үрэ дүнгүй болохол даа гэжэ, тиижэ, тиимэ нэгэ бодол дуулаһан байнаб, тиимэһээ тэрэ энэл үрэ дүндэ ерэхэ һанабал, тэрэ тоодо функциональная грамотность гээшэдэ анхаралаа хандуулъя. И би өөрынгөө слайднууд соо бэлдэһэн байгааб. Энэ мүнөө үеын ФГОС хараад үзөө һаатнай, улаан шугамаар юун хэрэгтэйб гэхэдэ, информационно-образовательная среда гэдэг байна. Мэдээсэлэй тиимэ оршон байгуулха ёһотойбди мүнөө үедэ тааруулан. Мүн тиихэдэ хоёрдохёор электронные образовательные ресурсы гэдэг. Тэрэ тоодо гээд харахадамнай рабочая программа учебного предмета гэдэг, багша бүхэн өөрынгөө программа зохёожо байхадаа, һурагша бүхэндэ тиимэ ондоо мүнөө үеын электрон онол аргаар хэлэеэ шудалха, үзэхэ арга боломжые олгохо, түсэблэхэ ёһотой байна. Тиихэдэ энэ талаараа бидэ дистантын үедэ болоходо, тэрэ 3 жэлэй саана энэ ковид болошоод байхадань хэлсэдэг һэмди. Мүнөө дээрээ буряад хэлэнэй багшанарта өөһэдын платформа хэрэгтэй лэ даа. Мүнөө харахадамнай Агыншье байна гү, Усть-Ордагайшье байна гү, манай Буряад уласайшье байна гү, хуу тэрэниие хуу бултадаа нэгэн дороор хэлэжэ байна. И тиигээд мүнөө резолюция хэхэдээ бидэ тэрэ тоодо тэрэ анхарал баһа цифровизация гэжэ аргагүй ехэ хэрэгтэй гэжэ. И буряад хэлэнэй багшанарта нэгэ тиимэл гүрэнэй талаһаа тэдхэмжэтэй, туһаламжатай, аргагүй ехэ мүнгэн тиишээ орохо ёһотой гэжэ һанагдана. Тиимэл нэгэ ехэл, юун гэхэм даа, буряад хэлэндэмнай багшанарай нэгэ түлхисэ болохо нэгэ тардын шэнги. гэжэ хэлэхэ юм гү даа, болохо ехэл арга хэрэгтэй байна лэ даа. Би өөрынгөө мүн юунһээ хубаалдахаб, 15 ондо Москвада байхадам Татарстанай багшанар хэлэдэг юм даа. «Ана теле» гэжэ онлайн һургуули өөһэдынгөө байгуулаад, тэрэниие Татар Уласай президент Минтимер Шаймиев тэрэ үедэ байгаа хадаа, үдэр һара болгондо манай буряад хэлэнэй багшанарые дуудаад, тоосоо баридагбди, тэрээнээ хахад жэл соо, үгы, жэл соо бүтээгээбди гэжэ хэлээ. Тиигээд хэды мүнгэн тэрээндэтнай ороо юм гэхэдэмни, 9 жэлэй саана 1 миллиард түхэриг гэжэ хэлээ. Тиихэдэнь би бурхан даа гэжэ һанааб. Манай эндэ тэрэ үедэ буряад хэлэндэмнай 10 гаран миллион жэлдээ үгтэдэг байгаа. Тиигээд, баран гэжэ тэрэ таниие хүсэхэгүй юм бэшэ аал гэжэ һанадаг юм би. Харин мүнөө дээрээ хараад үзэхэдэ, нэгэ бага саг хубилаа. Минии һанахада, манай Буряад Уласай талаһаа мүнгэн һомологдохо гэжэ һанагдана. Гэбэшье технологинууд баһа хүгжөө, тиимэ ехэ мүнгэ нөөсэлэнгүйгөөр, минии һанахада, үрэ дүнгүүдтэ ерэхээр байна лэ даа. Тиигээд ЕГЭ СССР-тэ би юун гэжэ багшанартаа хандахаа һананаб. Бүхы уласһаа багшанартаа би ходо хэлэдэгби. Манай буряад хэлэнэй багшанар үнэн дээрээ олон предметүүдэй багшанарта орходоо хоёр алхам урда ябадаг. Юундэб гэхэдэ, бэшэ багшанар хуу бэлэн юумэ абаад лэ хэшээлдээ ехэнхинь дамжуулна ха юм. Буряад хэлэнэй багшанар тэрэнээ дамжуулахын түлөө өөһэдөө һайнаар ойлгоод, болбосоруулаад, тааруулаад, зохёогоод, тэрэнээ үхибүүдтээ дамжуулха юм ха юм. Тиимэһээ бидэ тандаа бултандатнай ехэ этигэнэб. Энэ тугаар вызовы нового времени гэнэ гү, мүнөө иимэ шанга үеын асуудал табигдажа байхадань, тэрэ электрон түхэлөөр и ямаршье технологи даажа абаад бэелүүлхэ арга шадалтай багшанартай лэ даа гэжэ найданаб. Тиигээд бултандатнай амжалта хүсэнэб. Жаргалма Согтоевна, наашаа гарыта, манай сомодератор. Танилсагты, багшанар, энэ баһал манай Загарайн аймагта, буряад хэлэнэй багшаар хүдэлһэн, Загарайн аймагта олон жэл соо буряад хэлэ эрхилхэ методистаар хүдэлһэн хүн Жаргалма Согтоевна Содномова, мүнөө манай министерстводо хүдэлнэ. Һуугты, ерээт. За, энээнһээ эхилээд сагаа харая, багшанар, юундэб гэхэдэ нэгэ бага дундаа хөөрэлдэхэ саг үлээхэ ёһотойбди, 7 минута гэжэ мэдээрэйгты. За, мүнөө Сэсэгма Самбуевна Жанчиповада үгэ үгэе. Ага. Слайд нээгдэхэ, Александр Валерьевич, презентация нээгдэхэ, Сэсэгма Самбуевна. За, танда үгы. Амар мэндэ. Энэ ехэ хуралдаанда суглараад байһан та бүхэндөө Агын Буряадай Үбэр Байгалай хизаарай багшанарай, буряад хэлэнэй багшанарай нүхэрһөө халуун баяраа асараад ерээбди, 10 гаран багшанар ерэһэн байнабди. Тиигээд минии хэлэхэ юм хадаа манай буряад хэлэнэй ассоциациин хүдэлжэ байһан ажал ябуулганууд тухай хэлэхэ дуратай байна. Так, Агын манай тойрогто 48 һургуули тугаар хэрэглэжэ байгаа һэн. Тэдэнэй 43-ниинь буряад хэлээ үзэнэбди. Тиигээд 51 багшанар хүдэлжэ байна гээшэ даа. Манай ассоциаци хадаа, буряад хэлэнэй ассоциаци Үбэр Байгалай нэрэтэй, хэды ондо, 2020 ондо бии болоһон байна. За, тиигээд энэ ассоциаци бии болоходоо региональная общественная организация учителей бурятского языка и литературы Забайкальского края гэжэ нэрэтэй болоһон байна. Энээнһээ урагша манай бүлгэм хадаа, багшанарай бүлгэм хадаа совет гээд ябаабди, совет, тойрогойнгоо захиргаанай дэргэдэ совет гээд ябаһан байнабди. Тиигээд энэ совет гээд ябахадаа, мүнөө ассоциаци гээд ябахадаа, но буряад бүхы энэ тойрогойнгоо захиргаантай, Агын социальна һалбариин мэргэжэлдэ институт болон Агынгаа дасан, эмхи зургаануудтай суг хамта хүдэлһэн байна, хүдэлжэ байна гээшэ ааб даа. Тиигээд зорилгомнай хадаа буряад хэлые хүгжөөхэ, ургажа ябаа үхибүүдые һайн хүмүүжүүлхэ, буряад голтой, буряад хүн гээшэб гэжэ мэдэрэлтэй хүмүүжүүлхэ гэһэн зорилго табигдана гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ зорилго бэелүүлхын түлөө жэлэй хоёр дахин ябуулагдадаг фестиваль, манай буряад хэлэнэй фестиваль ябуулагдадаг. Тиигээд энээн соо олон-олон хэмжээ ябуулганууд ябуулагдадаг. Жэлһээ жэл бүридэ үргэн болодог, олон хэмжээ ябуулганууд болодог. Тиигээд тэрэ мүнөө жэлэй, үнгэрэгшэ жэлэй фестиваль гээд хэлэхэ болоо һаань, тэмдэглэхэ болоо һаань, удаадахи слайд. Юун байна, гэр бүлэдэ зорюулһан байна. Тиигээд, ну, бүхы буряад хэлэнэй хүгжэлтэ хадаа гэр бүлэһөө эхилхэ юм даа гэжэ булта мэдэнэ ха юм даа. Тиигээд Эхын һургаал гээд нэгэдэхи һургуулимнай хэһэн байна. Табан сэсэн гээд музеймнай хэһэн байна. Гэр бүлөөрөө, бүлын хоорондохи юм, мүрысөөн. Шагай нааданшье һаа гэр бүлөөрөө хээ. Тиигээд гэр бүлөөрөө уншая гээд баһа нэгэ һонин юм манай библиотека хэһэн байна. Тиигээд тэндэ 90 гаратай нагаса эжытэй, булта дүрбэн үехэн уншажа байхадань ехэ гоё байгаа даа. Тиимэ ехэ һонин ажал ябуулганууд ябана. Тиигээд Агын дасан эжын хэлэн, эжы абын хэлэн гамтай лэ даа гэһэн мүрысөө жэл бүри хэдэг, жэлдээ хоёр удаа хэдэг. Тиигээд энэмнай баһа нэгэ ёһо заншалаа бэеэ абажа ябаха талада ехэ хүмүүжүүлгын үүргэтэй байна. Тиигээд тэдэнэй тоодо бидэ манай ассоциациин өөрын юу хэһэн байнабди, квест наада хэһэн байнабди. Удаадахи слайд. Энэ ябуулхадаа. Ябуулхадаа. Аха, үшөө саашань хэлэдэг байна. Квест наада гээд өөһэдын манай ассоциациин түсэблэһэн хэмжээ ябуулжа, жэл бүри хэдэгбди. Тиигээд жэл бүриин юм, сэдэбүүдынь ондоо байдаг. Мүнөө жэлэй сэдэб хадаа тэрэ бүхы эмхи зургаануудай, соёлой эмхи зургаануудай хараадал байна. Тиихэдээ хүүгэд телевидени ерэжэ, диктор боложо, юундэ, Амгалан ошожо, хүгжэмэй зэбсэгүүд дээрэ наадажа, һургаха, хараха, шагнахадаа ехэл һонирхоһон байна. Тиигээд жэл бүри бидэ олошожо байгаа эрхим диктантда хабаадана гээшэ ааб даа. Тиигээд мүнөө жэл бидэ «Мы вместе» гэжэ олон үхибүүтэй бүлэнэрэй хоорондохи форум болодог манай. Хоёрдохи жэл мүнөө жэл болоо. Тиигээд бидэ, удаадахи слайд, аха. Үшөө удаадахи слайд. Энэ форумда бидэ юу харуулһан байнабди, энэ үндэһэн дэгэлээ хайшан гэжэ үмдэхэ гээшэб, бэеэ хайшан гэжэ бэетэй хүн бэелүүлхэ гээшэб, хайшан гэжэ энэ дэгэлээ хадагалха гээшэб гэжэ харуулхада ехэл һонин байгаа, һонирхоһон байна. Тиигээд манай тон совет байһан ассоциаци болоһон ушар гээд хэлэхэ болоо хадаа юм ба, грантда хабаадаха, грант бэшэжэ, юу, ажалайнгаа юу, урагшалуулха, дээшэлүүлхэ гэһэн зорилготой байгаа. Тиигээд манай түрүүшын тон илалта хадаа буряад хэлэндэ һонирхол түрүүлхэ гэһэн бидэ президентскэ грант шүүгээд байнабди. Шүүгээд, үнгэрэгшэ намар шүүгээд, мүнөө февраль һарһаа ябуулжа байнабди. Тиигээд энэмнай буряад хэлэ хүүгэдые онлайн, офлайн аргаар һургаха гэһэн байна. Тиигээд тэндэ Москваһаа эхилээд лэ зүүн заха хүрэтэр хүүгэдүүд хабаадана, мүнөө хабаадажа байна. Москвагай жаахан сэсэрлигэй хүүгэд бии, һургуулиин хүүгэд бии, бүдүүн зоншье бии, хүүгэдээ һургаха һанаан, Улаан-Үдэһөө баһа һуража байдаг, Москваһаашье нэгэ залуу эхэнэр һуража байдаг. Тиимэ ехэ һонин ажал ябуулга хэжэ байнабди. Тиигээд эндэ үшөө һонин, вообще, энэ харахада, Америкаһаа нэгэ заявка ороһон байна, Монголһоо заявка ороһон байна. Тиигээд энэ сагай, юунэй, хугасаа туласалдангүй эдэмнай болёод байна. Но тиигээд энээниие харахада, юун байна. Залуу гэртэхин хүүгэдээ буряад хэлэндээ һургаха эрмэлзэл байна лэ даа гэжэ. Тиигээд энээгээр харахада, энэ юугээр, хэмжээгээр харахада, баһа буряад хэлэмнай дээшээ, энэ хүгжэхэ талада ехэ, энэ доошоо орошоогүй, дээшээ болохо һанаатай хадаа. Манай оролдолго баһа, манай багшанарай оролдолго баһа юм байна. Дүнтэй байна гэжэ хэлэхэдэ баһа болохоор байна лэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд мүнөө Ушарбаймнай багшань Нимаева Нармит Чимдоржиевна баһа Ушарбай нютагайнгаа музей дээшэлүүлхэ гэжэ баһа тэндэ буряад юм, булан бии болгожо, тэндээ хүүгэдээ һургаха, хүмүүжүүлхэ талада гээд баһа энэ ерэнхылэгшын соёлой талада юу бэшээд байна, грант бэшээд байна. Тиигээд энэ, в общем, ассоциаци болоһон аргамнай баһа дүнтэй ажал ябажа эхилээд байна гэжэ хэлэхэ байна. Тиигээд энэ можо хоорондын харилсаа ябуулхын түлөө бидэ юу, сайт нээгээд байнабди, һая хүдэлжэ эхилээд байна. Тиигээд сайтабди, контакт соо үгэдэг юутэйбди. Тиигээд саашань ябуулдаггүй байгаа. Тиигээд эндэ Манай ассоциациин талаһаа үшөө юун байна. Энэ буряад хүүгэдтэ, залуу хүртэхиндэ, залуу хүнүүдтэ баһа харуулха зорилготойгоор энэ ород, ондоо яһатамнай манай буряад хэлэ гээшые тон һайн мэдэнэ гэжэ харуулха, бидэ юундэ һурахатай байгаабди гэжэ харуулхын түлөө, түрэл хэлэнһээ, түрэл хэлэн гэжэ иимэ платный нэгэ иимэ юутэй, телевидениетэй иимэ юу ябуулдагбди, хэмжээ ябуулдагбди. Тиигээд ород яһатан манай сэбэр буряад хэлээр хэлэжэ байдаг лэ. Яһатануудые урижа, иимэ юу, платный нэгэ ябуулнабди. Тиимэ зорилгонууд байна. Тиигээд саашань хэлэхэдэ, но, тугаарай харагты, слайд ябуулагты саашань. Но, мүнөө хэлэхэ һэн, энэ грант слайднай. Тиигээд, но, саашань хэлэхэ болоо һаа, юм даа, мүнөө хэлэнэ гээшэ ааб даа, тэрэ буряад хэлэмнай ямар байдалда байна гээшэб гэжэ баһа элдэбын юунүүд болоно гээшэ ааб даа, шалгалта, тиихэдээ тэрээгээр бодоходо, но, жэлһээ жэлдэ, 5 жэлэй хугасаа доошоо бодоод байна гэжэ хэлэнэ гээшэ ааб даа. Тиигээд манай институтэйхин баһа хэһэн, тиигээд тэрэ юундэ харахадамнай баһал халта доошоо ороһон шэнги байна. Тиигээд тэрэ энээниие бидэ юун дээрэ, ишин бидэ буряад хэлэнэй багшанар, һургуулида заажа байһан багшанар гурбадахи үе болоно гээшэ ааб даа. Гурбадахи үе. Тиигээд тэрэ эхин үе сэсэрлигнай байна, гэр бүлэ, сэсэрлиг, тиигээд эхин шатын һургуули. Тиигээд тиишээ ехэ анхаралаа хандуулаа һаамнай ехэл дүнтэй байна. Тиигээд тэрэ манай федераци юунэй, захиргаанай дэргэдэ баһа ехэ суглаан болоо һэн. Тиигээд тэндэ тэрэ энэ мүнөө үедэ хүүгэд, ород хэлэтэй хүүгэдые яажа һургаха гээшэб гэһэн ехэ асуудал табигдажа, тэрэ программаяа адаптированно, тааруулан ябуулъя даа гэжэ баһа нэгэ ажал ябуулжа эхилээд байнабди манай багшанар. Тиигээд үшөө энэ талаһаа хэлэхэдэ, тэрэ сэсэрлигүүдтэ баһа анхаралаа хандуулха, эхин шатын һургуулинуудта баһа анхаралаа хандуулжа, тэрэ программа гээшэнь халта хүнгүйдхөө һаа гэжэ, эхин шатын һургуулиһаа эхилээд гэжэ ехэ юм байна. Тиигээд саашань һүүлшын юундэ манай тэрэ юу, адреснууд байха. Тиигээд лэ энэ ехэ хурал, манай багшанарай хурал хадаа түсэб табигдажа, табигдаһан түсэбынь ехэ амжалтатай саашаа байхань болтогой гэжэ үреэхэ байнабди даа. Уян буряад хэлээрээ хэлсэжэл, буряад болтогой, үхибүүдые хүмүүжүүлжэл байхамнай болтогой. Болтогой, Сахаасовна. Президентскэ грант абашалгаад, президентскэ грант бэелүүлжэ байна. Тиихэдэ онлайн-школа хэжэ байна, телевизионно тиимэ дамжуулгануудые хэжэ байна. Баһа олон ондоо тээшээ хараад юумэ хэжэ байна ха юм даа. Агынгаа багшанарай ассоциацида альгаа ташая. Үхибүүд. Зэ, мүнөө бидэ энэ сагһаа эхилээд таймер табихабди. Мүнөө манай залуу багшада Арюна Буяндэлгэровна Ивановада үгэ үгтэнэ. Сайн байна, хүндэтэ хуралай хабаадагшад, багшанар, айлшад. Энэ ехэ хуралда хабаадажа байһандаа би ехэ баяртай байнаб. Танай анхаралда минии багахан элидхэл, тобшохон элидхэл, энэ бүхы Россиин мэргэжэлэй мүрысөөндэ яажа хабаадаһандаа, ямар ажал хэбэбди, ямар асуудалнууд ба бэрхэшээлнүүд байгааб гэжэ таанартайгаа нэгэ тобшохоноор, дүү дүршэлөөрөө танилсуулхыемни зүбшөөгыт. Нэгэ түрүүн энэ 2022 ондо манай гүрэндэ бүхы Россиин мэргэжэлэй мүрысөөн, «Түрэл хэлэн ба уран зохёолой эрхим багша» гэһэн мүрысөөн түрүүшынхиеэ үнгэрөө. Эндэ 68 багшанар хабаадаа. Тэдээн соо ганса 33 багшанар түрэл ород, ну, русский как родной язык гэһэн багшанар хабаадаа, бэшэнь түрэл үндэһэн хэлэнэй багшанар хабаадаһан байгаа. Эндэ, тиигээд эндэ хэлэхэ байнаб, лауреадуудай тоодо 17 лауреадууд байгаа. Тиигээд энэ 17 лауреадуудай тоодо тон һүсөөн, юун гэхэб даа, тэрэ түрэл үндэһэн хэлэнэй багшанар тон һүсөөн ороһон байна. Тиигээд эндэ ехэ харамтай байгаа. Тиигээд энэ мүрысөөндэ бэлдэхэдээ, бүхы зунай амаралтада бэлэдхэл хэгдэһэн байна, творческо бүлгэм бүридхэгдөө, гэхэдэ саашань. Ага, удаадахи слайд. Эндэ творческо бүлэгтэ хэн байгааб гэхэдэ, энэ Орлигой дунда һургуулиин багшанар, гурбан багшанар: Машорова Октябрина Жаргаловна, Зандиева Ринчима Александровна, тиигээд Папаев Алексей Пурбуевич. Тиигээд баһа манай бүлгэмэй хүтэлбэрилэгшэ, эрдэмэй доктор Оксана Александровна Дареева ороһон байна. Энэ мүрысөөндэ бэлдэхэдээ, энэ июнь һараһаа август болотор бидэ бэлдээбди, Баярма Дамбиевнатай танилсаабди, ехэ дүтөөр танилсаабди, тэрэ зундаа летняя практика, методическая школа болоходонь, тэндэ уулзаад, баһа өөрынгөө һанамжануудаяа хэлээ би, хубаалсааб, юу хэхэеэ һананаб, ямар ажал хэхэ, ямар хэшээл үгэхэеэ һананаб гэжэ баһа хубаалсаһан байна багшанараа. Тиигээд энэ мүрысөөнэй табан шатаһаа бүридэһэн байна: медиавизитка гээд, заочно, хэшээл, классный час, методическая мастерская, тиигээд мастер-класс. Эндэ, ага, саашань. Энэ шатануудта бэлдэхэдээ өөрынгөө нэгэ, юун гэхэб даа, концепци хэһэн байнабди. Энэ методическая мастерская, энэ бүхы шатануудымнай хоорондоо нягта холбоотой байгаа. Тиигээд энэ бүхы энэ шатануудаа апробаци хээбди, олон дахин туршаабди, сентябрь һарада мүрысөөндөө тэрэ Пятигорск хотодо, Ставрополье хизаарта ябаха урда тээ Буряад Уласай 29-дэхи гимназида, 59-дэхи гимназида ошоод хэшээлээ үгэһэн байнаб. Багшанар хэшээлдэмни ерээд, баһа өөрынгөө һанамжануудаараа, дурадхалнуудаараа баһа хубаалсаһан байгаа. Тиигээд энэ методическая мастерскаяа бэлдэхэдээ, энэ методическая мастерскаяын гол зорилго хадаа, ородоор хэлээ болбол, методическая обоснованность и научная обоснованность своей педагогической деятельности гээд байгаа. Ага, тиигээд энэ шатадаа бэлдэхэдээ нэгэ жаа научно-методическая талаараа баһа асуудалнууд байгаа. Тиигээ бэшэ, бидэ Оксана Александровнатаяа сугтаа хөөрэлдөөд, онлайнаар хөөрэлдөөд, телефоноороо хөөрэлдөөд, тэрэ методическая мастерскаяа, юун, сэдэбынь гаргаабди. Методика реализации межкультурного подхода к обучению бурятского языка с использованием цифровых технологий гэжэ нэрлээбди. Юундэ межкультурный подход гэхэдэ, би баһа ганса эхин ангиин багша бэшэб, харин баһа англи хэлэ заанаб. Тиигээд эндэ Оксана Александровнатаяа хайшан гээд буряад хэлэ үзэжэ байгаад, англи хэлэ үзэжэ байгаад, хайшан гээд бидэ энэ үхибүүдые яажа буряад хэлэндэ һурганабди гэжэ баһа энэ методическая мастерскойдо баһа харуулһан байнабди. Тиигээд эндэ методическая мастерской соогоо баһа ямар электронно онол аргануудые хэрэглэнэб гэжэ баһа тобшохоноор хөөрөөд үгөөб. Манай энэ Буряад Уласта ямар электронно-образовательные какие ресурсы бывают, какие мы используем ресурсы гээд баһа жюриин гэшүүдтэ хөөрөөб. Тиигээд тэрэ робот Альфаш тухай хэлээд үгөөб, тэрэ номтой тренажёр тухай. Саашадаа энэ оролто хэшээл үгөөб, хэшээл үгэхэдөө, тэрэ положени соонь бэшээтэй байгаа: участники должны провести вводный урок. своего родного языка для детей, не владеющих языком гээд. Тиигээд тэрэ оролто үгэеэ ород хэлэн, оролто хэшээлээ ород хэлэн дээрээ үгөө. Тиигээд эндэ үхибүүдые «сайн байна», «баяртай», «һайн даа» гэжэ буряадаар дуугаржа, һургажа, хэлэлгэ соогоо баһа хэрэглэхыень һургааб. Эндэ баһа хэшээлдэ тэрэл методическэ мастерскойдо хөөрэһэн юумэеэ энэ хэшээл дээрээ баһа харуулааб, тэрэл номто тренажёроо хэрэглээб, тэрэл робот Альфаяа баһа амаралтын минутада хэрэглээб. Тиигээд минии һанахада, яһала һонирхолтой хэшээл болоо. Харин энэ шатада минии энэ мүрысөөнэй минии хабаадалга дүүрээ. Саашаа лауреадай тоодо орожо шадаагүйб. Харин үбэр Баянтугайна сагтнай дүүрээ. Зэ, һайн даа гэжэ хэлээд лэ. Тиигээд энэ ерээдүйн энэ багшанартаа саашадаа иимэ юундэ хабаадажа байхадаа, мүрысөөнүүдтэ хабаадажа байхадаа, юу хэлэхэб гэхэдэ, энэ хэжэ байһан ажалаа таб яб байса ябаталаа лэ, шэнэ ямар даа нэгэ онол аргал хэрэглэжэ, үхибүүдые һонирхуулжа, юунһээшье айнгүйгөөр лэ урагшаа дабшажал ябагты. Гэрэлма. За, Гэрэлма Шимбуевна. Би мүн Аюна Баяндолгоевнадаа хэлэхэ байгааб даа. Үнэхөөр өөрынгөө тэрэ сайт дээрэ, хуудаһан дээрэ бэшэгты даа. Саашаа хабаадаха багшанарта юун хэрэгтэй байна гээшэб? Юундэ анхаралаа хандуулха хэрэгтэй? Юун танда дутаа байгаа? Ямар багшанар диилээ гээшэб? Өөрынгөө тиимэ һанамжаа хубаалдагты. Багшанар, минии һанахада, ехэ дуратай байха. Что нужно для победы? Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүгшэд хүндэтэ багшанар, бултыетнай энэ съезддэ хабаадажа байһан таанадта һайн һайниие хүсэнэб, хэрэг ажалнай саашаа үшөө һайн байг гэжэ үреэнэб. Буряад хэлэн, гүрэнэй хэлэн гэһэн шэглэлээр хүдэлжэ байһан багшанарай урда буряад хэлэеэ муу мэдэхэгүй, али оройдоошье мэдэхэгүй, мүн ород болон ондоо яһатанай һурагшадые буряад хэлэндэ һургаха, буряад хэлэн дээрэ хэлүүлжэ, шагнаад ойлгуулжа, уншуулжа һургаха гээшэ манай гол зорилго болоно гэжэ бидэ булта мэдэнэбди. Нэн түрүүн буряад хэлэ заахадаа һурагшадай һонирхол татаха гэжэ хэлсэдэгбди, ородоор хэлэбэл, повышение мотивации. Тиимэһээ багшанар ажалдаа элдэб шэнэ оньһон аргануудые, интерактивна түүхэлэй даабаринуудые, наадануудые, һонирхолтой элдэбын хэрэгсэлнүүдые хэрэглэнэ. Буряад Уласай Болбосоролой бодолго нэбтэрүүлгын дээдэ һургуули, Буряадай гүрэнэй дээдэ һургуулиин багшанар, болбосорол саг үргэлжэ шалгалгын ба хүгжөөлгын түбэй ажалшад, энэ ЦИМРО гээд манай Улаан-Үдэ хотодо бии, олон семинарнуудые, суглаануудые, элдэбын конференцинүүдые, дээшэлүүлгын, мэргэжэлэй дээшэлүүлгын курснуудые саг саг болоод лэ эмхидхэжэ байдаг. Һүүлшын жэлнүүдтэ энэ үндэһэн хэлэнүүдые болон угсаата соёлой шэглэлтэй бусад зүйл шудалгые дэмжэхэ талаар «Бэлиг» түб, УМК-нуудые, элдэбын методическа юунүүдые, суглуулбаринуудые, уншаха номуудые ехэ олоноор гаргадаг болонхой. Энэнь ехэ һайшаалтай, багшанарта тон хэрэгтэй, тон туһатай. Тиигээд нэгэ болбосорол болон эрдэм ухаанай яаманай Буряадай гүрэнэй дээдэ һургуулиин дэргэдэхи буряад хэлэ хүгжөөлгын түбүүд, багшанарай колледж баһал аргагүй үргэнөөр лэ элдэб хэмжээ ябуулганда хэдэг лэ даа. Манай багшанаршье, һурагшадшье ехэ эдэбхитэйгээр хуу хабаадаха гэжэ оролдодогбди. Тиигэбэшье энэ буряад хэлэ заалгада буряад хэлэн гүрэнэй хэлэн гэһэн шэглэлээр энэ ажалдамнай олон асуудалнууд, бэрхэшээлнүүд бии. 2022, 23 энэ сентябриин 1-һээ хуу мүнөө хэлэжэ байһан нэгэдэхи классай һурагшадта буряад хэлэ заажа эхилэгдээ. Тиигээд ЦИМРО-гой мэдээсэлээр манай Улаан-Үдэ хотодо 220 нэгэдэхи классууд нээгдээ. Һурагшадай тоонь 7000 шахуу болоно. Эдэн сооһоо 3300-гаад һурагшад буряад хэлэ заажа үзэжэ эхилээ. Эндэ нэгэ иимэ юумэ хэлэхэ һананаб, энэ бүхы һургуулинуудта буряад хэлэн заажа эхилэгдээгүй. Зарим һургуулинуудта, жэшээнь, нэгэ таба, зургаа, долоон шаа класс байгаа һаань, нэгэ класс суглуулаад буряад хэлэ заана. Тиигээд буряад хэлэ заажа байнабди гэжэ баһа хэлэдэг. Тиигээд иимэ нэгэ эрэй маряан байдал, аб адли байдал энэ манай Улаан-Үдэ хотын һургуулинуудта үгы. Манай энэ 32-дохи һургуули тухай хэлэхэ болоо һаа, манда долоон нэгэдэхи классууд бии. 260 һурагшад, анги бүхэн хоёр бүлэгтэ хубаардаг. Тиигээд нёдондо энэ һуралсалай жэлэй эхилхын урда гэртэхинһээн тэрэ заявлени юумэ абадаг гээбди даа. Заявлени абахадаа буряад хэлэн тэрэ заатагүй үзэхэ ёһотой. Тиигээд гэртэхин хуу гараа табина. Тиигээд гэртэхинэй тэрэ заявлени бэшэхэдэ, этнокласс суглуулхамнай гэжэ хэлэхэдэмнай, нэгэ хорёод багша, гэртэхин бидэ этнокласста үхибүүгээ һургахабди гэжэ хэлэһэн байна. Тиимэһээ тиигээд нэгэ хорёод үхибүүд суглараад лэ, бэшэ зон суглархааш болишоо. Тиигээд тэрэ үлэһэн местэнүүдтэнь бэшэ ерэһэн зонуудые хуу һуулгаад лэ, мүнөөдэрэй байдалаар сэхынь хэлэхэ болоо һаа, тэрэ этнокласс гэжэ болон нэрлэхэш бэшэ. Тиигээд багшань эхин классай багша, тиигээд баһа буряад хэлэнэй багша. Тиимэһээ этнокласс бэшэшье һаань, багшань оролдожо, өөрөө оролдожо, баһа тэрэ зураглаха даа, рисование, изо-мызо гэдэг гээбди даа. Тэрээндэ буряад хэлээр ехэ хэлэхэ, бариха, энэ тэрэ даабаринуудые, үгэ юумэнүүдые хэлэхэ гэжэ оролдодог лэ даа. Тиигээд нэгэдэхи классай ангиһаа буряад хэлэ үзэхэдэ, нэгэ талаараа орёо байна, би нэгэдэхи класста, мүнөө нэгэдэхи класс абаад һургуулжа байнаб. Нүгөө талаараа һонин. Орёо, юундэ орёо бэ гэжэ хэлэхэдэ, нэгэдэхи классай энэ сентябрьһаа эхилхэдэ тэрэ бэлэн юумэн нөөхи. Иигээд лэ хүдэлэгты гээд лэ программа үгы. Тиигээд ходо мэдэнэ гээбди даа, нэгэдэхи класс, сентябрь, октябрь хоёр тэрэ, яадаг гээб даа, юун гээд хэлэхэб, адаптационный период гээд. Нэгэдэхи четвертьдэ буряад хэлэ табяагүй. Буряад хэлэ табихадаа хоёрдохи четвертьһээ, ноябрь сооһоо табижа эхилээ. Тиигээд лэ ганса тэрэ аман хэлэлгэдэнь лэ, аман хэлэлгын даабаринуудые хээбди. «Амар мэндэ» гэжэ номоо ганса февраль соо үхибүүдтэ хубаажа үгөөбди. Юундэб гэхэдэ, һая үзэгтэ бэшэг танижа, һаял һуража байһан үхибүүдтэ хажуугаарнь үшөө буряад хэлэ заажа, буряад алфавитта оруулхань аргагүй нэгэ хүндэ, орёо, үхибүүнэй тархи эрьюулхээр бэшэ. Тиигээд энэ февралиин һүүл багаар, февраль, март, апрель, май гээд лэ, энэ һаранууд соо тэрэ номоороо, ажалай дэбтэрээр ябажа байнабди. Тиигээд һонин юумэниинь юун гэхэдэ, тэрэ һаял үзэг бэшэг юумэндэ һураагүй үхибүүдые эгээ түрүүн нэгэдэхи хуудаһанһаа эхилээд лэ буряадаар, буряад абяа юумэнүүдые заажа эхилхэдэ, хоёрдохи класста һуража байһанһаа дээрэ шэнги байна, минии харахада. Тиигээд эндэ юун гэжэ хэлэхэ һанааб гэхэдэ, энэ ном, «Мүнхэ амар мэндэ», нэгэдэхи класста, энэ нэгэдэхи класста, первый год обучения гээд нэгэдэхи класста таарахагүй болошоод байна мүнөө. Хоёрдохи класста үзэжэ эхилһэн үхибүүд үзэжэ эхилдэг байгаа гээбди даа. Мүнөө нэгэдэхи класста ороод таарахагүй байна. Хайшан гээд урагшаһаашань харуулаабибди гэхэдэ, хоёрдохи полугодиедо үзэдэг темэнүүдээ тэрэ дээшэнь гаргаад үзэдэг болоод, тиигээд мүнөө тэрээхэн энэ уншажа, һая бэшэжэ һуража байнабди. Тиигээд деление на подгруппы гэжэ би байна гээшэ. Всё. Ну, гурбан үгэ хэлэбэл даа. О наболевшем гэдэг. Деление на подгруппы гэжэ Улаан-Үдэ хотын багшанарай аргагүй хүндүүлхэ асуудал, деление на подгруппы олон һургуулинуудта үгы. Тиигээд энээниие энэ Улаан-Үдэ хотын багшанар намда тугаарай бэшэнэ, энээниие тэрэ юун соо оруулыт даа. Резолюци соо оруулыт даа гэнэ. Тиигээд Баирма Дамбиевна тугаарай юу хөөрөөд, платформа гэжэ. Би тэрээниие баһа дэмжэнэб, юундэб гэхэдэ, дистантын болоходо нэгэ онсохо платформа юушьегүй хуу болошоод лэ, буряад хэлэнэй багшанар бэрхэнүүд хадаа хамаг юумэ хуу үзөөд лэ, хараад лэ, хуу өөдөө хуу хээ, даабаринуудые хуу хээ гээбди. Тиигээд үшөө тэрэ юумэ хуу дахин Намсарадовна. Тэрэ олондо мэдээсэл тарааха аргануудые, тиигээд МАН, тэрэ Буряад ФМ гээд хуу юумэ, ажал юумэ хэгдэжэл байгаа юм ааб даа. Тиигээд үшөө тэрэ буряад телевидениетэй баһа нэгэ нягта холбоотой болоо һаа. Юундэб гэхэдэ, гэртэхин үхибүүдээ харахадаа, баясаха, бариха, баһа нэгэ мотивация гээд хэлэе даа. Тиихэ баһа һонирхохо. Тиигээд лэ тобшолон дээрэ хэлэхэ болоо һаа, ехэ ажал хэгдэнэгүй бэшэ, хэгдэнэ. Ажал хэгдэнэ, элдэбын һонин проект юумэнүүд боложо байна. Тиигээд энээниие нэгэл тэрэ ородоор хэлэхэ болоо, системэтэй гээд хэлэе даа, гуримшалуулха. Энэшни Сандановна, зүб юм гээд даа. Гуримшалуулха системэгүй гээд лэ хүдэлжэ байдаг юм, мүнөө сэхэ хэлэхэ болоо. Тиимэ, тиимэ, үгы, үгы. Тиимэ системэ юумэ хэрэгтэй. Тиигээд мүнөө Жалма Содбоевна, здесь и сейчас Жалма Содбоевна нэгэ юумэ хэлэжэрхи. Сайн байна, хүндэтэ багшанар. Мүнөө Жалма Ринчиновна хэлэбэл даа, буряад телевиденидэ үхибүүдые гаргаһан дээрэ гаргажа. Энэ мүнөө съезддэ бэлдэжэ байхадаа бидэ ехэ олон суглаа үнгэргэһэн байнабди. Һүүлшын энэ суглаандамнай Буряад ТВ-н захирал Валерий Георгиевич ерээд хэлэхэдээ хэлээ: мы идём вам навстречу, Буряад телевидени, Буряад ТВ-дэ үхибүүдээр ерэжэ, энэ юу хэебди гэжэ, передача юумэнүүдые хэхэбди гэжэ. Дамжуулгануудые хэхэбди, олоор образовательный юумэнүүдые хуу үнгэргэхэбди. Тиихын түлөө үглөөдэр, би мүнөө эндэ юу, үгэ абахадаа хэлэхэ байнаб, үглөөдэр тэрэ площадка хүдэлхэ, дуратайшуул бэшүүлээд, үглөөдэр тэрэ площадкада Буряад ТВ-е полностью тэрэ шэнэ каналтаяа танилсуулха, ямар дамжуулгануудые бэлдэдэг, хайшан гээд бэлдэдэг гээшэб гэжэ багшанарые уриһан байна. Ошохо дуратайшуул намда хандажа бэшүүлээд, үглөөдэр 10-һаа 12 болотор танилсалга болохо Буряад ТВ дээр. Ойлголсотой һэн даа. Һайн даа, Ринчинимбуевна. Ну, ещё Буряад ФМ радио эндэ байжа байна, өөрынгөө арга боломжо хэлэхэ. Тиигээд мүнөө Таиса Хандуевна Мархаевада үгтэнэ. Зохёохы холын захааминай түмэр хэлэнэй болон уран зохёолой багшанарай төлөө ехэ хуралда хабаадагшадта халуун амар мэндые хүргэнэб. Тэгэхээр, минии доклад буряад хэлые хүгжөөхэ талаар гэр бүлын үүргэ. Хэндэшье даа, бүхы хүндэ мэдээжэ гэр бүлэ гээшэ эгээн түрүүшын манай түшэг, тулга болоно гээшэ. Тиимэһээ түрэхэ гарахаһаань лэ үхибүүн оршон тойронхи байдалтаяа танилсахадаа, соёлтоёо танилсажа байхадаа, тэрэ түрэл хэлэн дээрээ бүхы юумэеэ ойлгожо, мэдэжэ абахадаа, тэрэнь бүхы наһан соогоо үлэнэ гэжэ хэлэмээр. Тиигээд ород хэлэн дээрэ бэлдэхэ гэхэдэнь, ород хэлэн дээрэ бэлдээһэн, буряадаар тэрэнээ оршуулха саг гээд хэлэжэ. Константин Дмитриевич Ушинскиин хэлэһээр, на воспитание большое влияние оказывает характер, национальные особенности, культура, быт, история народа гэнэ. Тиигээд тэрэ тугаар Ринчин Сандановна юундэб хэлэнэ, что функциональная грамотность гээшые ехэ бэрхээр системэдэ оруулжа, тэрэниие гуримшуулжа бэелүүлхэ хэрэгтэй гэжэ. Тэрэнь ехэ зүб. Тиигээд гэр бүлэдөө өөрынгөө түрэл хэлэн дээрэл хэлэжэ, хүүгэдээ һургажа байхада, байха хэрэгтэй болоно. Тиигээд манай мэдээжэ поэт Расул Гамзатов «Страна трёх сокровищ» гэжэ статья соогоо иигэжэ бэшэһэн байна: «Язык не враждует с языком. Два коня два языка ведут вперёд. Один из них русский, а другой наш родной. Нам они все дороги, но родной язык мы называем родным. Если правда, что языки — светильники жизни, то путь каждого освещён двумя светильниками. Один зажжён его отцовским краем, чтобы он не заблудился в пути. Погаснет он, погаснет и его жизнь. Второй зажжён его великой страной, его большой родиной, чтобы он не заплутался по дороге в большой мир. Без него жизнь будет темна и ничтожна». Тиимэһээ хэлэн гээшэ ехэл хэрэгтэй болоно гээшэ. Тиигээд манай аймагта баһал тиимэ ехэ юун, проблема гараад ерэнэ. Буряад хэлэн дээрээ хэлэхэ үхибүүдэмнай даа һүүлэй үедэ ехэ үсөөржэ байна гээшэ. Манай нютагта онсо буряад нютаг байһаншье һаа, энэ сэсэрлигһээ ерэһэн хүүгэд һургуулида ерэхэдээ ород хэлэтэй ерэнэ. Тэрэнь ехэ гомдолтой байна. Тиигээд Бидэнэршье түрэл хэлэеэ, түшэг баялигаяа алдахагүйн тулада аймагта «Түрэл хэлэмнай — түшэг баялигмнай» гэжэ Ёнхобойн һургуулида буряад хэлэн дээрэ аймагай конкурс үнгэрдэг. Тиихэдэ «Минии тоонто Захаамин» гэжэ баһа тиимэ зохёохы дүй дүршэлые элирүүлхын тулада юу үнгэргэдэгбди, конкурс үнгэргэдэгбди. «Этнокруг зовёт людей» гэжэ, тэрэ «За красоту родного языка» гэжэ социокультурный проект. Манай Захааминай аймагай депутадуудай, эхэнэрнүүдэй союзуудай бүлгэмүүд үнгэргөө гээшэ. Тиихэдэ Сагаан һарын түхэриг, элдэб үнгын тэрэ мастер-классуудые үнгэргэнэбди. «Эжы минии дэлхэй» гэһэн багашуулай, сэсэрлигэй үхибүүдтэ тиимэ мүрысөө үнгэргөөбди. Тиихэдэ «Лучший семейный үреэл» гэжэ тэрэ юрөөлнүүдэй конкурс үнгэргэгдэһэн байна. Тиигээд баһал ажал ябуулагдажал байдаг. Тиигээд юуниинь ехэ һонирхолтой гэхэдэ, энэ мүнөөдэр бидэ эндэ тэрэ выставкада хараабди, настольная игра «Эрын гурбан даадам». Тэрэ ехэ һонирхолтой, тэрээгээр хүүгэд ехэ һонирходог. Тиигээд тэрэ зунда лагерьта, хүүгэдэй лагерь «Гэсэр» гэжэ бии, тэрэ «Гэсэр» лагерьта палаточный лагерь этнокультурного направления гэжэ хоёр смена үнгэрөө һэн. Тэндэ баһа буряад хэлэнэй оршон байдалые байгуулһан байна гээшэ. Тиигээд «Школа ведущих» гэжэ 18 онһоо центр «Нэмэлтэ һургуули» үнгэргэдэг. Түүдэгэй наадан үнгэрдэг гээшэ. Тиихэдэ ехэ һонин проект бэелүүлэгдэдэг, «Буралааш» гэжэ творческое объединение «Гудамшуу» үнгэргэнэ. Эндэ буряад хэлэн дээрээ тэрэ мультфильмнүүдые бии, ну, байгуулна гээшэ. Тиигээд юун гэжэ хэлэхэ байнаб гэхэдэ, өөрынгөө соёл болбосоролоо, хэлэеэ алдахагүйн тулада эхэ хэлэн дээрээ үхибүүдээ һургажа байг гэжэ уряалха байнаб. Һайн даа, баярлалаа. Зэ, мүнөө үгэ Мира Баировна Мункуевада. Тэнэ. Сайн байна, хүндэтэ багшанар. Мүнөөдэр би буряад хэлэ ба уран зохёолой багшанарай нэгэдэлэй ажалда шэнэ түсэлнүүдые бэелүүлгэ гэһэн доклад уншахамни. Мүнөө сагта шэнэ ФГОС-оор шэнэ эрилтэнүүд байхада, багша бүхэн шэнэ эрилтэдэ тааруугаар хүдэлхэ ёһотой. Тиихэдээ манай нэгэдэлдэ буряад хэлэнэй зургаан абьяас бүлэгтэй багшанар хүдэлдэг. Бултадаа эрхим багшын мүрысөөндэ гран-при абаһан гү, али шүүһэн багшанар тон саг соогоо ямаршье проект бэелүүлхэ аргатай абьяас бүлэгтэй зургаан ехэ, табан хурган бэшэ, зургаан ехэ нюдарган гэжэ хэлэхэдэ болохо, хүдэлнэбди. Тиихэдээ бидэ, манай нэгэдэл аяар 10 гаран шэнэ проектнүүдые бэелүүлээ. Мүнөө дээрээ дүрбэн ехэ проект дээрэ хүдэлдэбди, бэелүүлжэ байнабди. Нэн түрүүшын проектнай «Мүнгэн дугы» гэһэн конкурс болоно. Энэ конкурста учебно-методическа комплектнүүдэй мүрысөөн болоһон байна. Хоёр удаа бидэ үнгэргөөбди. Энэмнай можо хоорондын межрегиональна мүрысөөн болоһон байна. Интернет-площадка, иимэ гоё сайт хэһэн байгаабди, конкурсна площадка. Тэрэ сагтаа багшанар, ямаршье багша ороод, энээн соо ажалнуудые хараха, хэшээлнүүдые хараха, элективнэ курснуудые хараха аргатай байгаа. Энэ сайт мүнөөшье бии, ороод харахада болохо. Энэ сайтаар бидэ фестиваль грантов по продвижению бурятского языка гээд 30 000 бидэ шүүһэн байнабди. Хоёрдохи ехэ проектнай буряад сахим номой электрон турнир. Энэ турнир 2007 ондо бии болоһон байгаа. 2009 онһоо жэл бүри октябрь һарада манай һургуулиин дэргэдэ үнгэргэгдэнэ. Энэ мүрысөөндэ 2-дохиһоо 11-дэхи класс хүрэтэр үхибүүд хабаадана. 2-дохи, 3-дахи ангиин үхибүүд наадана. Харин 4-дэхиһөө 9-дэхи хүрэтэр тест бэшэдэг, диктант бэшэдэг. 10-дахи, 11-дэхи үхибүүдтэ бидэ жэл бүри шэнэ даабаринуудые зохёодогбди. Проект зохёохо, электронно хэрэглээд, али зохёохо даабаринууд байдаг. Тиихэдээ мүнөө намар 2022 онһоо энэмнай баһа можо хоорондын болоо. Тиигээд үшөө нэгэ иимэ гоё түхэреэн шэрээ болоһон, мүнөө жэл бидэ ганса үхибүүдые бэшэ, бүхы багшанарые хабаадуулжа, иимэ гоё түхэреэн шэрээ үнгэргэһэн. Тиихэдээ үшөө нэгэ томо проектнай «Бэлигэй туяа». Олон жэлнүүдтэ энэмнай аймаг аймагаар дамжан ябажа байһанаа, 2 жэл, 3 жэл соо байшан хуралдаан, энэмнай гансахан буряад хэлэн дээрэ үнгэрдэг хуралдаан, конференци болоно. Тиихэдээ энэмнай регион хоорондын баһа болонхой. Бидэ 2016 ондо багшанараараа хөөрэлдэжэ, энэ проект өөрынгөө һургуулиин дэргэдэ болгоод, 2 жэлдэ нэгэ удаа үнгэргэдэгбди. 2016 онһоо гурбан томо сборник гаргаһанбди. Эндэ юуниинь һайшаалтай гэхэдэ, эндэ аяар найман секци, тэдэнэй хоорондо багшанарай секци бии, «Багшын дүршэл» гэдэг. Эндэ багшынгаа өөрынгөө статья юумэ эльгээхэдэ баһа болохо, нүгөө жэл баһа энэмнай үнгэрхэ. «Туяахан» гэһэн интерактивна түргэн болбол соо буряад хэлэндэ һургаха, багахан ба 6-дахи, 7-дохи хүрэтэр ангиин һурагшадта хабаатай энэхэн курс болоно. Энэ курснай табан ушарнуудһаа бүридэнэ, ушар бүхэниинь 25 хэшээлнүүдтэй, табан сборник гаранхай, табан диск гаранхай, бүхы шүлэгүүд, дуунууд, тоолуурнууд, тэдэниие бүхы харахада болохо. Намарһаа бидэ энэ «Туяаханаа» баһа дахин шэнэлхэ, баһа тэрэ проект дээрэ хүдэлхэ һанаатай. Ну, эдэниие шагнаа болохо. Үшөө нэгэ залуу проект гэхэдэ болохо, бидэ нэгэл дахин энэ үнгэргөөбди, энэ түсэл. Энэмнай һургуулиин эблэлнүүдэй хоорондо үнгэргэнэбди, ассоциаци гэнэбди. Тиигээд энэмнай «Мүшэтэ харгы» гэһэн олимпиада, 5-дахи, 8-дахи классуудай үхибүүд үнгэргэнэ, хабаадана эндэ. Энэ дээрэ харахадатнай эндэ харагдана, энэмнай онлайн үнгэргэгдэдэг, «Онлайн тестпад» гэһэн программаар үхибүүд ороод, гэртэһээ тест хэхэдэ болоно, тиихэдээ бүхы дүнгүүдынь манда ерэнэ, до доли секунд эндэтнай хуу процент юумэниинь хуу гарана, тиихэдээ бидэ согсолоод, тиигээд бүхы грамотын, баталамжа юумэнүүдынь эльгээдэгбди. Мүнөө май соо хэхэдэмнай сагнай багахан байна, тиихэдээ май соо үнгэргөөгүй һаа, сентябрь соо үнгэргэхэбди, тиихэдээ хабаадагшадаа нэгэ заа үшөө үргэн дэлисэтэйгээр абахабди гэжэ найданабди. Тиигээд энээндэмнай хабаадаарай. Хоёрдохи можно, вторую эту презентацию можно? Үгы, үшөө нэгэ, хаяа, болоо. Ага. Үшөө нэгэ томо проект гэхэдэ, бидэ мүнөө намарһаа эхилээбди энээниие, цифровизация учебно-методических материалов на бурятском языке гээд. Энэ манай иргэнлэгын сайт дээрэ ороод, энэ дээрэнь бэшээтэй байна. Тэндэ ороходотнай, этнокультурное образование гээд тэрэ хүринөөр гээд юун соо түхэреэлөөд абанхай байна. Тэндэһээ цифровизация учебно-методических материалов гээд тэрээн соо ороод харахадатнай, ага, ходолоорогты, ага. Энэ, сейчас. Эндэтнай юун байхаб гэхэдэ, 5-дахи, 6-дахи, 7-дохи классуудаар хэшээлнүүдтэ танда хэрэгтэй хэшээлэй заабаринууд, презентацинууд, хэшээл бүхэнөөр байха. Тиихэдэ диктантнууд, изложенинууд, аудио хуу записьтай байха. Тиигээд үшөө хэлэ хүгжөөлгын материалнууд, тэрэ сочинени, изложени, текстнүүд тэндэтнай байха. Тиигээд презентацинууд, хэшээл бүхэндэ. Тэрэнэй хажууда, гадуур үшөө табадахи, зургаадахи классуудаар уран зохёолоор презентацинуудые баһа хээбди. Энэ проектнай шэнэ проект, мүнөө бидэ долоодохиинь буряад хэлээр нэмээд байдагбди. Харин саашадаа үргэлжэлхэбди. Аха, би дүүрээ. Аха, тиихэдээ энэ шэнэ түсэл манай ажалда, багшанарай ажалда ехэ туһатай болоно. Һайн даа, Лена Валерьевна. Зэ, мүнөө саашань Дулмажаб Дугаржаповна Цынгуевада үгэ үгэе. Сайн байна, хүндэтэ багшанар. Арадайнгаа амин холодо хабаатай шухала асуудал шэнгэхэхэ гэжэ түхэлтэ барилдаан дээрэ ерээд, өөрын һанал бодолоо та бүгэдэтэй хубаалдаха байһандаа тон ехэ баяртай. Хосорхо тоонто хүрөөд байһан буряад хэлэеэ, соёлоо, ёһо заншалаа үргэхэ, хүгжөөхэ тухай асуудал һүүлшын гушаад жэлэй турша соо олон дахин табигдана. Тиихэдээ хамта засагшье, баригшад, эрдэмтэд харюусалгата зүблөөнүүд, багшанаршье тон ехэ ажал хэнэ гэжэ хэлэхээр байна. Харин юундэб даа энэ хэрэгнай бэлээр бүтөөд орхиногүй, буряад хэлэнэй бүри саашаа уруудажал, доройдожол байһан хэбэртэй. Үгы, арбаад жэлэй туршада элдэб нааданай приставканууд, телевизорнууд, телефонууд бии болоһоной ашаар хүдөөгэй жэнхэни буряад нютагуудта буряад хэлээрээ хэлсэжэ байһан эхэ эсэгэтэй, хүгшэн аба эжытэй байһан үхибүүд ород хэлэтэй бодшоод һургуулида ерэнэ бшуу даа, буряад хэлэгүй. Энэ юун дээрэһээ иимэ юм болоно гээшэб гэхэдэ, шалтаг олон, гансашье телевизор, телефон бэшэ. Энэ хэрэгые зүбөөр, дүнтэйгөөр шиидхэхын тула үндэһэн шалтагые олохо хэрэгтэй. Энэ асуудал шэнжэлхэдээ би энэ залуу шэнжэлэгшэ Дамдин Доржиевич Бадараевай ном дээрэ үндэһэлжэ, саашань ябуулыт даа, гурбадахи слайд. Энэ ном, аха. Энэ ном дээрэ элдэб баримтануудые эндэ абаһан байнаб. Тиигээд, но, богонёор хэлэхэ болоо һаа, вообще тон гол удхатай хоёр шалтаг би гаргаха һананаб. Буряад хэлэ зааха арга шадал тухай олон зон хэлэжэ байна. Би халта нэгэ гадаадуур гэхэ юм гү даа, хоёр шалтаг нэрлэхэ һананаб. Нэн түрүүн юун бэ гэхэдэ, хэлэ хүгжөөхын түлөө тон ехэ бүхы юумэн хандасаһаа бүтэдэг гээшэ даа. Хүнэй хандаса хэрэгтэй. Тиигээд рыба, юун гээшэб даа, загаһан тархиһаа эхилжэ гутадаг. Тиигээд эндэ мүнөөшье съезд дээрэ харахада, бултадаа буряад хэлэтэй, томо манда хүтэлжэ байһан зонууд ерээд, эндэ сэлүү буряад хэлэн дээрэ хэлэжэ шадахагүй юм шуу даа. Тэрэмнай юун бэ, тэрэ хүнэй хандаса гээшэб даа. Хандаса ондоо хэрэг болгохо ёһотой. Тиигээд мүнөө сагай байдалаар вообще мүнгэн ехэ шадалтай байна. Бидэ мүнгэнэй юундэ хуу обтоһон, тэрэ саг ондоо болошоод байна гээшэб даа. Тиигээд энэ яхуудууд, жэшээлхэдэ, 90-ээд онуудта манда балай дээрэ дорошье бэшэ, адлишуул байһан лэ, юундэ юумэниинь мүнөө орогүй хүгжэшөөд байнаб, юундэ гэхэдэ ехэ мүнгэ гаргана. Хоёрдохи, хуу патриотууд байна, хуу хандасаниинь ондоо байна. Буряадаа яахадаа тэрэ дээшэнь үргэхэ, бүхы арад зон ехэһээ эхилээд, тархиһаа эхилээд, һүүл хүрэтэр бултадаа хүн бүхэниинь тэрэнээ һайнаар ойлгожо, үргэжэ абажа байдаг зон байна лэ даа. Тэрэниие хэлэхэ һанааб. Хоёрдохи, аха, тэрэ возрождение родоплеменных отношений, общественных институтов гээд, и их использование в деле возрождения языка и традиционных культурных ценностей гэжэ хэлэхэдээ, юун гэжэ хэлэхэ һанааб гэхэдэ, буряадаймнай багшанар хэды оролдобошье, бэржэ ядахадаа бидэ долоон хоног соо нэгэ хоёр сагтай байгаад, яагаад хэлэгүй хүүгэдээ буряад хэлэндэ оруулжа, хөөрэлдэжэ шадахабибди, өөһэдэй программатай, өөһэдэй ондоо зорилготой хуу байна гээшэбди даа гээд, гэртэхин руу хургаараа заана гээшэб даа. Тиигээд гэртэхин, тон нэгэ талаар зүб лэ байна, энэ хэнэй, Бадараевай ном соо харахадамни, тэрэ асуудалда иимэ харюу үгэһэн байна. Юунэй түлөө буряад хэлэ үзэхэ ёһотойб гэжэ асуудалда иигээд харюусаһан байна олон зон, аха. Хэдыдэхи слайдб даа, табадахи слайд. Аха, тэрэ иигэжэ бэшээтэй байна. Для блага народа гэжэ харюусана ехэнхинь. Тэрэ арад зондо хэрэгтэй. Тиигээд, а для блага семьи гээшэтэнь тэрэ нүгөө гурбанай нэгэл хубинь хэлэдэг байна. Тиигээд для моей карьеры, для меня лично, и чтобы я передавал своим потомкам гэһэн асуудалда хооһон, 0%. Тиихэдээ юун гэнэб, тобшолон хэлэхэдэ, буряад хэлэн арадтамни хэрэгтэй лэ ха, харин минии гэр бүлэдэ балайшье хэрэгтэй бэшэ, намдашье, өөртэмни, минии ерээдүй аша зээнэртэмни оройдоошье хэрэггүй гэжэ харюу гаргана гээшэл даа. Тиигээд тиигэжэ байхадань, гэр бүлэ руу бидэ заагаад баһа абяагүй байха аргамнай үгы гээшэб даа. Тиигээд бүри гэр бүлэ гээшэтнай аймшагтай бутархай, өөрын гуримтай, бэрхэшээлтэй, олон эрмэлзэлтэй, зорилготой бүлгэм болоно гээшэ даа. В условиях, юун гэжэ ородоор халта хэлэжэ байна, в условиях индивидуализации сознания, размывания духовных скреп, осознание себя частью национального сообщества большинством не переживается как жизненная потребность, уступая личным и групповым интересам и приоритетам, которые часто имеют утилитарный, прагматичный характер, если не сказать меркантильный. Тиихэдэнь нүгөө талаһаа гээд хараад үзэхэдэ, тэрэ хүн зониие, гэртэхиниие шүүмжэлжэ һурагшалаад үзэхэдэ, тэрэ тон буряад хэлэн манда хэрэгтэй гэжэ болоо ехээр һанадаггүй байна. Ямар юумэн хэрэгтэйб гэхэдэ, ёһо заншал. Тэрэ буряад арад зон ямар даа нэгэ харалтай, нэгэ өөрын нэгэ нюуса гуримтай байна гээшэ даа, тэрэ бэеэ хатуу байдалда ороходоо бэеэ абажа аршалжа гаража шадаха шадабаритай тэрэ байһан байна лэ даа. Тэрээхэниинь хүүгэднай мэдээ һаань һайн байгаа гэжэ гэртэхин хэлэдэг байна. Слайд 9. Юһэдэхи слайд харуулагты даа. За, тиихэдэ энэ юун гэжэ яанаб гэхэдэ, тэрэ табан зүйтэй юумэн, сэнтэй юумэн, пять ценностей. Тэрэ нютагай, тоонто нютагай тасаса, эрдэм бэлигээ сүлбэсэн, аха захаяа хүндэлхэ ёһо, уг гарбалай холбоон, байгаалиин амнаха сэдьхэл гэхэ мэтэ энээхэн лэ юумэн мүнөө сагта тон хэрэгтэй, энээниие хүүгэдтээ дамжуулан үгэхэ гэртэхин дуратай байна. Тэрээн дээрэ үндэһэлжэл, энээхэн уг удамаараа, отог отогоороо нэгэдэжэ, хүсөө нэгэдүүлжэ, аха захаяа урдаа барижа, хүндэлжэ, буян оложо, шэнэ үедөө зүб мүрөөр буряад хэлэтэй, буряад сэдьхэлтэй болгохо, хүмүүжүүлхэ аргатай болохо байнабди. Тиихэдээ, ну, тэрэ актуализация родо-племенной идентичности гээд ородоор хэлэнэ. Отог омогой нэгэдэмэл хүсэн журмын үсөөхэн аад ехэ шанга байна. Ондоогоор хэлэбэл, ажамидарал тэдхээдэг энээхэн үлхөөтэй шугам нэгэл, энээхэн шугам соомнай нэгэл хэһэг дуталдана. Я, семья, тиигээд пусто, и потом вдруг народ. Тиимэ байхада, энэмнай халта нэгэ юумэн буруу тээшээ болоод байна гэжэ һананаб. Тиихэдээ энээхэн үлхөө гээшые иигээд зохёохо хэрэгтэй. Я, семья, род, народ. Энэ урдандаа иимэл байһан гээшэб даа. Тиигээд мүнөө сагта саашань тэрэ 10-дахи слайдһаа 38-дахи слайд хүрэтэр эрьюулдүүлшэгты. Ябуулшэгты, минии дуугарһаа байна. Аргаахан. Тиигээд энэ мүнөө энэ сагта юун бэ гэхэдэ, вообще иимэ юм боложо байна. Тэрэ угаараа отог отогоороо гурба-дүрбэн үе зон элинсэгэр түгэсхэгты. Түгэсхэм гү, за. Тэрэ үзэлээ ехээр яадаг байна даа. Уг удамаараа суглараад, тэрэ ехэ наадые хэдэг байна. Тиигээд тэрэниинь ерэхэдээ тэрэ гансал яана тэрэ, но, гүйдэн харайлдаан юухэн болоод, тэрэ үргэн үргэлхэдэ лэ, өөһэдөө сэнгээд дүүршэнэ. Тиихэдэ тэрэ яаха ёһотой гэхэдэ, буряад хэлэн дээрэ юу, мүрысөө хэхэ ёһотой, буряад оньһон үгэ, буряад тэрэ хэлэн, буряад ёһо мэдэсэ. Тиигээд мүнгэн шан хүүгэдтээ барюулха. Тиигэжэ, тиимэ юумэн болоо һаань даа, тэрэ гэр бүлэ оролдохо байна даа. Үбгэ эсэгэнэр оролдохо байна. Юундэб гэхэдэ, эжы, аба, үбгэ эсэгэнэр байгаад, үри хүүгэдээ тэндэ асараад, үншэн хүгшэн бии гансаараа ябаха юм даа. Хүүгэдээ асарха болоно, тиимэ бэзэ, хүүгэдынь аша зээнэрээ асарха болоно. Тиигээд тэрэ буряадаар мүрысөө хэжэ байхадань, минии хүүгэд хүхэ нюдөөр хаража тэндэ байхагүй юм ба. Би оролдохо юм биб, буряад нэгэ шаа оньһон үгэ хараа жэрээр шаа зааха хүн юм биб гэһэн шэнги тэрэ. Тиигээд тэрэ бэшээр, энэ гэр гээшые, гэр бүлэ гээшые энэ буряад хэлэтэйшэ, буряад сэдьхэлтэйшэ татаха бэшэ арга үгы. Энээниие бидэ арад зон бултадаа засаг баригшадтаяа, багшанартаяа, һургуулитаяа дэмжэхэ ёһотойбди. Баярлалаа. Баярлалаа. Валентина Борисовна Каштанова. Үдэрэй халуун амар мэндэ, хүндэтэ багшанар, хүндэтэ хуралда хабаадагшад, Усть-Ордын тойрогой багшанарай зүгһөө та бүгэдэниие амаршалаад, ажалдатнай амжалта, гэр бүлэдэтнай баяр жаргалые, урдаа табиһан бага ехэ зорилгонууднай түргэн зуура бэелүүлэгдэжэ байг даа гэжэ хүсэнэб. Буряад хэлэ заалгын талаар һүүлэй үедэ үхибүүдэй түрэл хэлэ үзэлгэдэ үрэ дүнтэй, хүмүүжүүлхы удхатай, һонирхол татама, онол аргануудые багшын ажалда нэбтэрүүлхэ гээшэ аргагүй шухала болоод байна. Илангаяа буряад хэлэ һайнаар мэдэхэгүй үхибүүдтэй ажаллахадаа, тиимэ онол аргануудые зохёожо хэрэглэхэнь бүришье шухала. Бишье энэ онол аргануудые бэдэрдэгби, ажалдаа нэбтэрүүлхые оролдодогби. Тиихэдээ 16 жэлэй туршада Балширай дунда һургуулида буряад хэлэнэй багшаар ажаллажа байхадаа, арадай ёһо заншалда үндэһэлэн, буряад хэлэн болон соёлдо һургаха гээшэ яһала таарамжатай, үрэ дүнтэй байна гэжэ элирүүлээб. Тиимэһээ, хүндэтэ суг хүдэлжэ, суг ажалтан нүхэд, таанадтаяа энэ онол арга яажа хэрэглэмээр байнаб гэжэ өөрынгөө дүй дүршэлтэй хубаалдахаяа һананаб. Энэ онол аргын гол удха, зорилго юун бэ гэхэдэ, һурагшадаараа хамта тэрэ түрэл арадайнгаа ёһо заншалнуудые суглуулха, шэнжэлхэ, ямар нэгэ ёһолол, обряд гэнэбди һаа, тодорхойгоор мэдэжэ абаад, тэрэнэй тусхай нааданай аргаар бэелүүлэн ойлгоһониинь харуулха. Тиихэдээ үхибүүднай ганса мэдэсэтэй болоно бэшэ, харин тусхай шадабаритай болоно. Энэ ажал ябуулхадаа шэнжэлгын, проектнэ, интерактивна ба театрализациин технологинуудые хэрэглэнэбди. Ажалнай тусхай технологитой хэдэн шататай. Түрүүшээр бэлэдхэлгын шата. Эндэ бидэ тусхай ямар ёһо шэнжэлхэбибди гэжэ элирүүлээд, проектдэ хабаадаха булаг бүридхэнэбди. Шэнжэлгын шатада проектнэ булагнай шэнжэлгынгээ ажал ябуулна. Шэлэгдэһэн ёһо тухай эрдэмтэдэй бэшэһэн ажалнуудые бэдэрнэ, уншана, гол мэдээсэлые согсолно. Тиигээд тэрэнэй хажуугаар ахатан зоноороо хөөрэлдэнэ, һургуулиингаа, нютагайнгаа үзэмжэдэ ошоод, материал үргэнөөр суглуулна. Тиигээд тэрэнээ бэшэжэ абана. Удаадахида зүблэлгын шата. Эндэ ёһололоо яажа бэелүүлхэбибди, харуулхабибди, хэн наадажа харуулхаб, ямар хэрэгсэл, юун хэрэгтэй болохоб гэжэ тодорхойлнобди. Энэ шатада ёһо харуулгын ябаса бэшэгдэдэг, эндэмнай сценари бии боложо эхилдэг. Дүрбэдэхи бэелүүлгын шата, энэмнай гол шата болоно. Тиихэдээ сценариин текстын хэлэнэй талын бэрхэшээлнүүдые илган, тэдэниие бусадхахын хүдэлмэри. Түрүүшээр сценарида хэрэглэгдэһэн танигдаагүй үгэнүүдэй удха тайлбарилнабди. Энэмнай работа с лексикой гэжэ хэлэнэбди. Тиихэдээ саашадаа грамматическа бэрхэшээлнүүдые тайлбарилнабди, зүбөөр үгүүлжэ һурганабди, сценариин гуримаар ёһолол наадажа харуулхаяа бэлдэдэгбди, репетици хэдэгбди. Ёһолол һургуулиингаа үхибүүдтэ, багшанарта ба түрэлхидтэ харуулдагбди. Тэрээнһээ гадна тусхай мүрысөөнүүдтэ үргэнөөр, эдэбхитэйгээр хабаададагбди. Энэ ёһолол тухайгаа мэдээсэл согсолжо, нэгэ дээрэ суглуулжа, ном гаргахаяа бэлдэнэбди. Шүүмжэлэлэй шата. Энэ шатада хэр проектнай бүтэбэ, ямар дүтын дунданууд байгааб, ямар бэрхэшээлнүүд байгааб гэжэ хэлсэнэбди. Тиигээд юу мэдэжэ абаабди, тиигээд ямар шэнэ юумэндэ һураабди гэжэ эндэ тодорхойлнобди. Сэгэлтын шатада харагшадай, түрэлхидэй, бэшэшье ондоо багшанарай, нютагай зоной һанамжа мэдэжэ абанабди, тиигээд шүүмжэлнэбди. Мүрысөөнүүдтэ хабаадалгын дүнгүүд ажалаймнай гадаадын сэгнэлтэ болоно. Эндэ нэгэ проект ябуулхадаа 3 һара, ну, 2-3 һара үнгэрнэ. Тиихэдээ энэ ажалаа 2020 онһоо ябуулнабди, тиигээд 3 жэл соо энэ технологи хэрэглэн, зургаан проектнүүдые бүридхөөбди. Ну, эндэ хадаа зөөхэй наадан, ябшаа наадан, гурбатай үхибүү мориндо һуулгаха, гал гуламта дэгжээхэ, тиихэдээ үшөө басаганай, ой, хүлисэгты, дааганай дэлһэ хайшалга гэхэ мэтэ, ябшаа наадан гэһэн ёһололнуудые бэлдээбди. Проект бүхэнөөр видео буулгагданхай. Тэрэ проектнүүднай һургуулиин сайтда, минии өөрымни сайтда орожо хаража болохо. Тиигээд проектын энэ юун гэхэ юм даа, иимэ юун гаргаһан байнабди. Энэ бүхы проектнуудаа иимэ номуудые, ном соомнай энэ бүхы ябуулнууд, бүхы иимэ ном болгожо гаргаабди. Аха, энэ ном болгожо хуу гаргаһан байнабди, энэ соомнай хуу зургаан ябуулнууднай хуу дүүрэнээр бэшээтэй байна. Тиихэдээ эндэ үшөө иимэ, юун гэхэ юм даа, баһа һурагшаднай өөрынгөө тэрэ бэлдэһэн ажалаа энэ соо хуу согсолһон байна. Саашадаа энэ проект дээрэ ямар хадаа гол дүнгүүд бэ гэхэдэ, нэн түрүүн үхибүүднай буряад хэлэндээ, түрэл соёлдоо, арадайнгаа ёһо заншалда хандаса ондоо болоно. Тэрэнэй һонирхол һэргэнэ. Үхибүүдэй хэлэлгэ бүхы талаһаань хүгжэнэ. Эндэ хадаа хэлэнэй тала: фонетическэ, лексическэ, грамматическа. Саашаа хэлэлгын шадабари, энэмнай речевые умения гэдэг, аман хэлэлгэ, бэшэлгэ, уншалга ба, юу мартааб, шагналга. Бэе бэетэйгээ хамта ажалнай, хамта ажал ябуулжа һурана. Тиихэдээ текст дуулан, хатаран, наадан харуулха шадабаритай болоно. Юрэнхы байдалда хэрэгтэй болохо мэдэсэ шадабаритай болоно. Тиигээд тэрэнэй хажуугаар түлхэдэшье хандаса ондоо болоно. Хэлэнэй үзэлгэдэ хандасаяа һэргэнэ. Тиигээд харилсаха һонирхолтой болоно, и проект бэелүүлгэдэ яһала эдэбхитэйгээр хабаадажа эхилнэ. Тиигээд гадаадын сэгнэлтүүд, ямар хадаа манай дүнгүүд бэ гэхэдэ, манай Эрхүү можын яаманай үүсхэлээр манай можодо «Хэлэн — сэдьхэлэй баялиг» гэһэн аймагай, можын конкурсынь болодог. Тиихэдээ манай үхибүүд түрүүшын дүрбэн, ой, һүүлшын 3 жэлэй туршада түрүүшын һууринуудые эзэлжэ байдаг. Ага, Валентина Борисовна. Дүүрээ, да? Тиигээд, ну, үшөө юумэ хэлэхэб даа, ну, дүүрээ. Дүүрээ, да? Дүүрээ, уже 7 минута. Тиигээд лэ буряад хэлэн дээрэ эмхидхэтэй проектнэ ажалнай гээд буряад хэлэ үзэлгэдэ онсо һонирхол түрүүлнэ, хэрэгтэй байһые гэршэлнэ, саашань үзэхэ баримтатай болоно. Һайн даа, анхаралтайгаар шагнаһандатнай баяртай, асуудал байгаа һаатнай, асуужа болохо. Тиигээд эндэ нэгэ баһа, с вашего позволения, нэгэ хоёр үхибүүдэй носоно болохо гү, шагна? Нет, да? Саг үгы. Тиигээд һаа бэшэжэ абаад, бүхы проектнууднай байна, юун, сайт дээрэ ороод хаража болохо. Һайн даа. Аха, зэ, мүнөө Дарима Солбоновна Ганжурова үгэе. Амар сайн, хүндэтэ манай багшанар, айлшад. Мүнөөдэр энэ ехэ хуралдаанда та бүхэнөө үндэр тайзан дээрэһээ амаршалжа байхадаа ехэ баяртай байнаб. 33 гулвай гурбан ехэ Ярууна гэжэ түүрээн суухаһан хүхэ номин Ярууна нютагһаа халуун амар мэндэ! Үнэхөөрөөшье, буряад хэлэмнай мүнөө урда элит хэлэ уншаһан зоной хэлэһээр, буряад хэлэмнай нэгэ дороһоо эхилжэ, бага эрхэтэнһээ эхилжэ, муугаар мэдэнэ гэжэ ойлгожо байдаг гээшэбди. Манай Ярууна нютагта баһашье тиимэ байдал тогтонхой лэ даа. Яруунын аймагта 2021 оной мэдээлэлээр, удаа слайд, 16455 хүн ажаһууна. Эдэ зон соо буряадууд эгээл олон, 1113. Энэ слайд дээрэ хуу тоотой байна. Ехэнхидээ зомнай ород хэлэн дээрэ хөөрэлдэдэг. 60-һаа дээшэ наһатай зон буряад хэлээ мэдэдэг. Тиихэдэ хэлээ мэдэхэгүй зомнай сэсэрлигэй үхибүүд, 18-тайһаа 40 наһатай болотор залуушуул болоно гэжэ социальна хуралтын дүнгүүд гаргаһанхай. Манай аймагта 15 һургуули, зургаан сэсэрлиг, тиихэдэ 10 һургуулида 26 сэсэрлигэй наһанай, ой, сэсэрлигэй наһанай бүлгэмүүд хүдэлнэ. «Буряад хэлэн — түрэл хэлэн», «Буряад хэлэн — гүрэнэй хэлэн» гэһэн программаар үхибүүд буряад хэлые үзэнэ. Аймаг соомнай 2204 һурагшад. Тэдэнэй 2057-иинь буряад хэлэ үзэнэ. Энэмнай 93,3% болоно. Тиихэдэ саашадаа аймаг соомнай 40 багшанар буряад хэлэ заана. Бултадаа 15% салин дээрэ нэмэри болгон мүнгэ абадаг. Хүүгэдэй сэсэрлигтэ 13 хүмүүжүүлэгшэд, юун, буряад хэлэ заана. Энэмнай хадаа буряад хэлэнэй багшанар бэшэ, хүмүүжүүлэгшэд өөрынгөө ажалай хажуугаар зааһан болоно. Тиихэдэ бидэ Яруунын аймагай багшанар баһа юун байдаг, юун гэхэм даа, шэнэ онол аргануудые хэрэглэн, буряад хэлэндээ хайшан гэжэ үхибүүдээ һонирхуулха гээшэб гэжэ, арга бэдэрдэгбди. Мүнөө сагта бидэ интерактивна онол аргануудые буряад хэлэн болон уран зохёолой хэшээлнүүдтэ хэрэглэнэбди. Энэмнай хадаа проектнэ ажаябуулга. Һурагшадтаяа мүнөө үеын ФГОС-ой эрилтэнүүдые һэргээхэ хэрэгтэ тон тааруу. Манай һургуули, Ажахын дунда һургуули, «Успех каждого ребёнка» гэһэн федеральна проектдэ 2020 онһоо орожо хабаадажа, мультстудия «Улаалзай» гэжэ ангиһаа гадуур хүдэлмэри үнгэргэнэ. Эндэ хадаа эхин ангиин һурагшаднай пластилинаар юунүүдые, геройнуудаа зохёожо, 3D зурагуудые хайшалжа хэжэ, өөһэдөө энэ мультфильм зохёоно гээшэ. Танай анхаралда «12 жэл» гэһэн буряад арадай онтохон. Харагты даа. Ганса буряад үхибүүд бэшэ, ород үхибүүд баһа хабаадана. 12 жэлэй аха захаа аман сагаан хүбүүн. Малай дагай эзэдэ ашые үгэхэ юм. Галаар орон барижа. Хүшэр хүн үзэжэ, хүгжэм ехэтэй һуугаа. Гар тэнгэрэй гэрзые гомогой зүүтэй дүүжэл. Ута эреэн бэетэй, урагшатай моргеэшэл. Үр хүсэтэй мориншол. Дур сагаан гэртэй, должоно малда хонинжэл. Хүн шэнги аашатай, харуу зантай бишыхан жэл. Сагтаа дор доторхоо шадабариһан дээдэ яахаяа. Хото хорёо ханигша, хүл хурдан нохой жэл. Гэгдэр зузаан бэетэй, гайхал ехэтэй гээхэй жэл. Иимэ мультфильм зохёодог үхибүүднай. Тиихэдэ буряад хэлэндэ дуратайгаар, хүмүүжүүлхэ зорилготойгоор ажалдаа үргэнөөр театральна педагогикын онол аргануудые хэрэглэдэгбди. Хүүгэд эндэ наадангаа бага хэмжээнэй программаар зохёолнуудые абаад, сценари болгожо, үхибүүдтэеэ баһа цирк, багахан зүжэгүүдые зохёодогбди. Мүнөө танай анхаралда «Улаан малгай» гэһэн зүжэгэй, удаадахи слайдһаа, зүжэгэй юм. Иимэ юунүүдые, тиихэдэ баһа манай Яруунын нютагта проектнүүд олон бэелүүлэгдэжэ байдаг. Энэ хадаа юун, «Алтан соёмбо» гэдэг, энэ Центр бурятского языка и культуры Яранского района, буклет бии, харахада болохо. Тиихэдэ «Буряадаар харилсая» гэһэн һурагшадай гэгээрэлгын проект, «Эхэнэрэй долоон шанар», «Эрэ хүнэй юһэн эрдэм» гэһэн баһа энэ гол проектнүүднай үшөө олон байгаа даа ондоо. Тиихэдэ бидэ энэ хуралдаанда бэлдэжэ байхадаа, багшанар, хүүгэдэй сэсэрлигэй хүмүүжүүлэгшэд хуу бултадаа сугларжа, ехэ хөөрэлдөө хэһэн байнабди. Һүүлшын слайд болоо, удаадахи, саашань харуулха даа. Эндэ ИКТ технологи гэдэг, QR-код. Аха, саашань. Аха, энэ муниципальна программа бэелүүлжэ, эдэ проектнүүдые хэнэбди, саашань, саашань. Энэ «Үлзы», «Буряадаар харилсая», «Юһэн эрдэм», «Эхэнэрэй долоон шанар». Тиихэдэ энэ проблемэнүүднай, да, мүнөө шиидэхэ асуудалнууднай, да, буряад хэлэ сэсэрлигһээ заажа эхилхэ, тиихэдээ ганса багшанар бэшэ, гэртэхинтэеэ сугтаа хамта заажа эхилхэ гэһэн проект бидэ энэ сэсэрлигэй хүмүүжүүлэгшэд, багшанар хуу сугларжа хөөрэлдэһэн байнабди. Саашань, саашань, аха. Энэ «Түрэл буряад хэлэмнай» гэһэн проект, аха, түргөөр иигээд харая. Энэ гурбан үе сагта, гурбан үе сагта хубаагаад, тиигээд наһануудаа энэ преемственность гэдэг гү даа, бага наһанһаа эхилээд лэ нэгэ темэе ехэ үргэлжэлүүлхэ, тиихэдээ энэ юумэнэй, буряад хэлэмнай хүгжэжэ байхал даа гэжэ найданабди. Зэ, хүндэтэ багшанар, уран һайхан хэшээлнүүднай уулын сэбэр ашаан болог, олон тоото һурагшаднай одо гушадтал гэрэлтэг. Һайн даа. Һайн даа, Баримсалдана. Зэ, Саялма Батыровна Тамнуева дуугартана. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ эмхидхэгшэд, хүндэтэ айлшад, буряад хэлэнэй багшанар. Шэлсээн хада дэнзэтэй, Худан Хэжэнгэ гэртэй, хэбэд номхон Хэжэнгэ нютагһаа халуун амар мэндэ! Бидэ хадаа бүлгэм малгайтай буряад арадайнгаа хэр угһаа хойшо нангин ёһо заншалыень, жэнхэни һайхан буряад хэлэеэ хүүгэдэй, уран хүүгэдэй түбтэ, уран бүтээлэй түбтэ хайшан гэжэ нэбтэрүүлжэ, ургажа ябаһан залуу үетэндэ хайшан гэжэ заажа үгэхэбибди гэжэ гол зорилгоёо иигэжэ бэелүүлдэгбди. Саашань ябуулая даа, слайдые. Саашань. Тиигээд нэн түрүүн хадаа манай хүүгэдэй түбтэ Детский национальный театр гэһэн иимэ бүлгэм бии. Эндэмнай хадаа элитэ манай буряад уран зохёолшодойнгоо ажалнуудыень һайнаар үзэжэ, һайхан зохёолнууд дээрэнь иимэ юунүүдые, зүжэгүүдые табижа хүмүүжүүлдэгбди. Аха, иигээд саашань, саашань түрүүнээр иигээд ябуулнабди, аха. Зэ, саашань. Саашань хадаа энэ зунай амаржа байһан сагта оздоровительный лагерь «Хэжэнгэ» гээд тэндэмнай бии. Тиигээд энэ үхибүүдтэ баһа тэндэ миин амаруулха бэшэ, баһа буряад хэлыень хүгжүүлхэ гэһэн зорилготойгоор иимэ ажалнуудые ябуулнабди. Эндэ хадаа уг гарбалаа хайшан гэжэ долоон үе манай буряадууднай хуу мэдэхэ ёһотой байгаабди. Энээниие хадаа хайшан гэжэ энэ үхибүүдтэ уран технологи гэнэбди, аха, оньһон, онсо маягаар иигэжэ хайшан гэжэ хэхэбди бэ гэжэ баһа һургадагбди. Аха, эндэ хадаа Буряад Республикымнай 100 жэлэй ойдо баһа зорюулагдаһан проектнүүдые бэелүүлһэн байнабди. Тиигээд хадаа Эрдэни Хайб Зангалшиевтэ зорюулагдаһан буряад хэлэеэ хүгжөөлхын талаар баһа дасанаймнай дэргэдэ наада эмхидхэдэгбди. Тиигээд лэ энэ хуу зураглал дээрэ хуу хаража байнабди. Аха, саашань хадаа энэ баһа «Бэлигүүн толи» гэһэн хуралдаан болодог. Эндэмнай хадаа баһа научно-практическая конференция гэнэбди, аха. Тиигээд тон эгээл бэрхэ үхибүүднай хадаа хамбын эмхидхэһэн Ивалгын дасанда ошожо, энэ «Буряад хэлэн, эхэ хэлэн — манай баялиг» гэһэн мүрысөөндэ эдэбхитэйгээр хабаададаг. Аха, саашань. Тиигээд хадаа 2015 онһоо хойшо Буряад Уласайнгаа грантын мүрысөөнүүдтэ хабаадажа, олон грантын проектнүүдые бэелүүлдэгбди. Аха, 2015 ондо «Детская пресса на бурятском языке», сонин буряад хэлэн дээрэ хүүгэдэй мэдээсэл гэһэн иимэ үхибүүдтэй хамта газетэ, сонин гаргаһан байнабди. Саашань 2016 ондо хадаа «Храни свои корни» гэһэн иимэ социально-культурный проект. Эндэ хадаа 150 мянганай туһаламжада хүртэжэ, иигээд баһа үхибүүдээрээ ажал ябуулһан байнабди. Тиигээд иимэ манай уран зурааша, нютагаймнай Очиров Цырен-Намжил Очирович зурагуудаарнь иимэ һайхан ном гараһан байна. Тиигээд 2017 ондо хадаа «Бэлигүүн толи» гэһэн номыень Эрдэни Хайб Зангалшиевай хуу электронно диск хэһэн байнабди. Тиигээд мүнөө болохо хадаа шинын баһа эрилтээр хадаа хуу QR-кодууд хэгдэжэ, иигээд уже телефон соогоо шагнаха аргатай болоод байнабди. Бүхы энэ найман главануудынь хуу манай сайт дээрэмнай хуу табяатай, шагнахада болохо. Тиигээд хадаа мобильное приложение гэнэбди, аха. Мүнөө залуушуулнай хадаа хуу телефон, юун, аха, интернедэй дэргэдэ һуунабди, тиихын тула иимэ мобильное приложение хэһэн байнабди, онлайн-тест «Бурятия» гэжэ. Аха, эдэмнай хадаа тон буряад хэлэндэ ехэ хүгжөөлтэдэ ехэ нүлөө оруулна гэжэ тэмдэглэхэ. Эндэ хадаа баһа энэ буряад малгай гэхэ, аха, саашань. Ну, иимэ тестнүүд, аха. Тиигээд мүнөө хадаа ямар ажал хэгдэжэ байнаб гэхэдэ, 2020 онһоо эхилээд бидэ баһа федеральный проектын, национальный проект образования «Успех каждого ребёнка» гэһэн баһа түрүүлжэ гараад, 3 миллионой оборудовани абаһан байнабди, тиигээд тэрээн дээрэ хадаа мультфильм баһа хэжэ эхилһэн байнабди. Тиигээд нэн түрүүн хадаа баһа Цырен-Намжил Очировичай зурагуудаар баһа мультфильм хэһэн байнабди. Һүүлдэнь мүнөө саашаа хадаа рассказууд, ганса нютагаймнай Цырен-Намжил Очировичнай хадаа ганса зурагуудые бэшэдэг бэшэ, харин тон шог ягта рассказуудые бэшэдэг. Тэдээнүүдыень хэрэглэжэ мультфильм хэдэгбди. Аха, тиигээд саашань хадаа энэл же бүлгэм дээрэ хадаа «Новости Кижинга ТВ», мэдээсэлэй дамжуулга буряад хэлэн гэжэ долоон хоногой нэгэ баһа Хэжэнгэ аймагта передачи, новости гаргадагбди. Өөһэдын собственно канал тайлуулхабди, тиигээд энэ үхибүүднай хуу ехэ дуратайгаар буряад хэлэн дээрэ иигээд мэдээсэл ябуулжа байдаг. Тиигээд 2018 ондо баһал же Эрдэни Хайбзангалшиевайнгаа бүхы энэ «Бэлигүүн толиин» зохёолнуудые хэрэглэжэ, иимэ юу, фильм буулгаһан байнабди, «Бэлигэй зам — хүндэ зам» гэжэ. Аха, тиигээд 2020 ондо «Мүнгэн сэргэ» гэһэн, «Серебряная коновязь предков» гээд, «Эминсэгэй мүнгэн сэргэ» гэһэн баһа проект, эндэмнай хадаа баһа 150 мянга гүрэнэй дүтэмжэ баһа абаһан байнабди. Тиигээд энэхэн грантынгаа мүнгөөр хадаа иимэ кино баһа буулгажа, 100 жэлэйнгээ ойн баярта Цырен-Намжил Очирович Очировай зорюулжа иимэ баһа фильм буулгаа һэмди. Аха, саашаа ябая даа. Аха, тиигээд хадаа 2021 ондо хадаа баһа федеральный проект, Фонд президентских грантов культурных инициатив в сфере искусства и креативных индустрий, да. Энэхэн проектын баһа 500 мянганай баһа проект бэелүүлһэн байнабди. Тиигээд эндэмнай хадаа гансашье юу яаһан байнабди. Хэрэг уһаа хойшо элинсэг хулинсагууднай баһа табан хушуу малаа үдхэжэ ябаа гүб даа. Тиигээд тэдэнэй нэгэн болохо хониной нооһые элдэжэ, үхибүүдтэ нооһоорнь хүнжэлнүүдые оёжо, бэшэшье бусад зүйлнүүдые бүтээжэ хэһэн байнабди. Тиигээд тэрээнэйнгээ удаа өөрынгөө үндэһэн буряад хэлэн дээрэ энэ уран гартан тухайгаа иимэ передачануудые баһа хэһэн байнабди. Аха, тиигээд мүнөө хадаа хэжэ байһан ажалнай хадаа баһа саашаа иигээд юрта абаха һанаатайбди. Тиигээд энэ юртые уже мандаа уже заказали, иигээд хуу ерэхэеэ байна, табихаяа байнабди, һуури табижа эхилээбди. Тиигээд тэрээн соогоо Центр развития бурятского языка гэжэ тиимэ Хэжэнгын нютагта бии болгохо хүсэлтэй байнабди. Аха. Баярлаа. Сээжын гүнзэгы изагуурһаа хүсэ абажа мүндэлһэн Сэлэм үргэн дэлисэтнай ажабайдалай харгыда бадаржа байхань болтогой. Болтогой. Мүнөө Вячеславовна Археевада үгэ үгтэнэ. Амар сайн, хүндэтэ коллеганар, хуралай хабаадагшад. Бидэ эндэ бултадаа иигэжэ суглараад байхада ехэ хэрэгтэй, бэлигтэй, хүнгэн бэшэ амжалта хэжэ байнабди. Тиигээд танда үшөө ехэ амжалта хүсэнэб. Минии юу гэдэг доклад ород хэлэн дээрэ бэшэгдээтэй: «Совершенствование и развитие творческих компетенций личности обучающихся в поле культурных условий сельской школы». Тиигээд хадаа би өөрынгөө хөөрэһэн дунда һургуулида ямар ажал хэнэбди гэжэ танайдаа тобшохоноор хөөрэжэ үгэнэб. Культура каждого народа уникальна. Люди всегда тянулись к своей культуре, истокам, родному языку. Ведь язык, как компьютерная программа, хранит в себе всю историю народа, его морально-этические, социально-эстетические идеалы. Тиигээд хадаа, в связи с этим наша школа является этнокультурной, поликультурной по своему содержанию. Была разработана программа развития школы, моделирования образовательного пространства в условиях поликультурной среды. В рамках этой программы ведётся целенаправленная работа по формированию поликультурной личности. Также реализуется программа кружков и секций этнокультурным составляющим. «Я вглубь веков с волнением гляжу», «История моей Родины», литературная гостиная на бурятском языке, фольклорный кружок «Ургы», театральный кружок «В гостях у Будамшу», музей у живого огня традиции в целях воспитания, обучения и социализации обучающихся. Также, как и у всех нас, да, традиционными формами сохранения и развития, популяризации бурятского языка являются все научно-практические конференции, конкурсы, где дети наши тоже участвуют и получают, активно принимают участие и были награждены дипломами и грамотами. Саашань, ага. Так. Проведение данных мероприятий позволяет повысить интерес обучающихся к бурятскому языку, культуре, истории родного края. Так, выпускник школы Хангуев Костя неоднократный победитель районных, окружных, областных конкурсов, международных фестивалей, удостоен грамоты Президента Российской Федерации в рамках национального проекта «Образование» в номинации «Талантливая молодёжь». Ещё одним доказательством плодотворной работы коллектива является победа нашей школы в конкурсе общеобразовательных учреждений, внедряющих инновационные образовательные программы. Премия 1 000 000 рублей. Также учитель Архиева Вячеславовна стала победителем в окружном муниципальном конкурсе «Лучший педагог этнокультурного компонента», «Лучший педагог этнокультурного образования», также в конкурсе «Лучший практик» в рамках цикла общероссийских и межрегиональных информационных практических мероприятий «Язык и культура народов России: сохранение и развитие» в номинации «Лучшая практика работы отдельной образовательной программы». Учитель бурятского языка и литературы Малышева Линчима Ломбоевна стала призёром в окружном межмуниципальном конкурсе «Лучший учитель бурятского языка», лауреат третьей степени областного этноконкурса поэтов «Сэдьхэл», финалист Всероссийского фестиваля методической разработки по теме «Значение настольной игры «Шагай наадан» в коррекционной работе с детьми ОБЗ. Благодаря творческому труду педагогического коллектива наблюдается эмоциональный подъём национального самосознания. Ага, Саша. Появилось желание у детей и у родителей участвовать в мероприятиях, конкурсах по сохранению, развитию и популяризации бурятского языка. Тиигээд юун гэжэ хэлэхэб, буряад хэлэмнай ходо уулын сэбэр адли ашаан болог. Ургажа ябаһан хүүгэднай бэлигтэй, ёһотой буряадууд боложо байг лэ. Болтогой. Зай, мүнөө үгэ Цыпилма Александровна Будаевада үгтэнэ. Хун шубуун гарбалтай, хуһан модон сэргэтэй, хонгор һайхан Хориин аймагһаа та бүгэдэндэ халуун амар мэндэ. Энэ суглаанда ерэһэн багшанар хуу бултадаа хэдэн жэл соо федеральна гүрэнэй стандартаар ажал ябуулжа байһан зон гээшэбди. Тиимэһээ таанад, бидэ хуу булта мэдэнэбди, энэ федеральна гүрэнэй стандартаар майнарта ямар зорилгонуудые табигданаб гэжэ. Тиигээд энэ ехэл тэндэ улаан утаһаар бэшээтэй системно-деятельностный подход гэжэ. Тэрэмнай юун гээшэб гэжэ бидэ бултадаа ойлгонобди, энэ үхибүүн бүхэниие ухаан бодолоо юун хүдэлгэжэ, шадабаритай болгохын түлөө багшанар хэшээл бүхэндэ, хэшээлһээ гадуур ажалнуудаа иимэ зорилгонуудые табижа ажал ябуулна гээшэбди. Тиигээд эндэ багша бүхэн, хүн бүхэн олон хэмжээ ябуулганууд, элдэб янзын аргануудые хэдэг. Би энэ мүнөө манай Хориин дунда һургуулида, Юрий Алексеевич Гагаринай нэрэмжэтэ һургуулида хоёр ехэ проектнүүдые хэдэгбди, тэрээн тухай тобшохоноор таанарта хэлэхэ өөрынгөө һананаб. Энэ слайд хүдэлгыт даа, мемориальный комплекстэ. Аха, саашань, саашань. Саашань, ой, слайд. Слайдынь, аха. Мемориальный комплекстэ. Аха. За, энэ «Степной кочевник» гэжэ даа. Аха. Но жэл бүхэндэ үхибүүдээрээ бидэ буряад хэлэнэй һарануудые хэдэг гээшэ бэзэ даа. Тиигээд энэ буряад хэлэндэ дуратай, буряад хэлые нэгэ жаахан мэдэхэ үхибүүдые урмашуулжа, жэл бүхэндэ октябрь һарада энэ асаргадай комплекс асардагбди. Уже жэл бүхэндэ, уже гурбадахи жэлээ асаржа байнабди 40-өөд үхибүүдые. Саашань мүнөө жэлдэ хоёрдохи жэлээ энэ Хориингоо аймаг Амгаланта нютагта һурадаг баһа туристический комплекстэ, «Аян гуа» гэжэ комплекстэ мүнөө жэл аяар 150 үхибүүдые түрэлхидээ һайгаар абаашаһан байнабди. Энээниие юундэ иигэжэ үхибүүд бүхэниие абаашана гээшэбди гэжэ хэлэхэ болоо һаа, энэмнай юунэй түлөө гээшэб гэжэ. Энэ экскурсида үхибүүдые асархадаа, энэ буряад хэлэ мэдэхэгүй үхибүүдые асархадаа, эндэ бидэ юунэй, энэ зорилгонуудые табинабди. Түрүүн буряад арадай ёһо заншал тухай хөөрэжэ үгэнэбди. Буряад арадай хубсаһан, сагаан эдеэнэй, табан хушуун мал, табан хушуун малайнгаа түмэнүүдыень хөөрэжэ, тэндэ түрүүн ерэхынгээ урда тээ энэ комплексын ноёд һайдуудаар хөөрэлдэжэ, майнарта мүнөө жэлдэ ямар иимэ темээр майнарта экскурси хэхэбта гэжэ хөөрэлдэжэ, үхибүүдые асарнабди. Энэ жэлдэ Амгалантын комплекс абаашахадаа үхибүүдые сагаан эдеэнэй, сагаан эдеэгээр зүйлнүүдые хайшан гэжэ хэнэ, хайшан гэжэ бэелүүлнэ гээшэб гэжэ бэлэдхэжэ, юу, түрүүн сагаан эдеэнэйнгээ нүгөө зөөхэй юумэ бүридхэгээд, зөөхэйһөө хайшан гэжэ тоһо бүридэнэ гээшэб гэжэ үхибүүд өөһэдөө тэрээнээ зөөхэйгөө худхажа, тоһон болгоходоо, һүүлдэ үхибүүд хэлэнэ даа, энэ тоһон болгохын түлөө ямар ехэ хара ажал хэгдэнэ гээшэб гэжэ. Вот иигэжэ жаахан, багахан иимэ юумэнүүдые, сагаан эдеэнэй зүйлнүүдые, сагаан эдеэн тухай эдэ үхибүүд уже мүнөө һанахадам, энэ 150-яад үхибүүднай уже һайса, бүхы наһан соогоо ойлгонхой ерээд байна гэжэ хэлээ һаа, алдуу болохогүй. Тиигээд һүүлдэ экскурсида ошоходоо энэ нооһоор ямар юумэ хэдэг гээшэб. Тэндэ баһа тэрэ энэ аяншалгын комплексын газар нооһоной машинка бии, нооһо хайшан гэжэ сохихоб, нооһо хайшан гэжэ ээрэхэб гэжэ, нооһон, арһатай талхи. Эдэниие тоже энэ талхи арһан хүдэлгэжэ, эдэ үхибүүдые арһан хайшан гэжэ элдэгдэг гээшэб, нооһон хайшан гэжэ, нооһонһоо хайшан гэжэ оймһон оёгдодог гээшэб гэжэ. Энэ бүхы как будто энэ процессыень иигэжэ үхибүүдтэ сугтаа хэлсэжэ, харуулжа, хөөрэжэ үгэхэдэ, энэ үхибүүдэй толгойдонь ехэ һайнаар ойлгогдоно гэжэ, ну, багшанар бидэ мэдэнэбди. Тиигээд 2021 ондо манай һургуулиин газаа мемориальный комплекс, «Хото-геройнууд» гэһэн мемориальный комплекс табигдаһан байна. Эндэмнай 13 хото-геройнуудһаа хүрьһэтэ хара газарнуудыень асаржа, мраморна шэрэн доро буулгажа, багахан хүшөөнүүдые бариһан байнабди. Тэрэ хүшөөндэ зорюулжа, хүшөө бүхэндэ, хото бүхэндэ шүлэгүүдые зохёожо, 16 үхибүүдтэ сээжэлдүүлжэ, тэрэ үхибүүднай айлшадай ерэхэдэ үхибүүдтэ тэрэ шүлэгөө, хото-геройнууд тухайгаа хөөрэжэ үгэдэг. Тиигээд эндэ һайндэрнүүд олон болоно гээб даа, айлшадууд олон дахин ерэнэ, элдэбын нөөхи мероприятинууд аймаг юумэндэ болоно даа. Тиихэдэнь энэ нэгэ юумэ бүлгэм хэнхэйбди, гурбадахи классай ангиһаа үхибүүдые абажа, нөөхи үреэлнүүдые, баярай үреэлнүүдые сээжэлдүүлжэ, нэгэ гарахадаа энэ бага, эхин классай үхибүүдые үреэлнүүдые хэлүүлнэбди. Хоёрдохи гарахадаа энэ средний классай үхибүүдые, һүүлдэ ехэ наймадахи, юһэдэхи ангиин үхибүүдые гаргажа, үреэлнүүдые хэлүүлжэ, үреэлгэжэ, иигэжэ ходо гээд һургаад, эдэ үхибүүдшье уже мэдэхэ, аха, ямар үреэл хэлэхэб, энээхэн үреэл мүнөө хэлэхэб, али нүгөө үреэл хэлэхэб гэжэ, иигэжэ буряад хэлыень нөөхи яанабди, хүгжөөнэбди. И тиигээд буряад хэлэндэ нэгэ дуратай, буряад хэлэн гээшэмнай юун гээшэб гэжэ үхибүүдтэ ойлгуулжа үгэхын түлөө иимэ аргануудые ябуулнабди. Тиигээд эндэ хэжэ байһан ажалтнай амжалтатай, һанаһан хэрэгтнай бүтэсэтэй, ан гунхан, элүүр энхэ ябахамнай болтогой. Эндэ мүнөө энэ сагһаа эхилээд манай ниигэмэй эдэбхитэдтэ үгэгдэнэ. Жанна Чимитовна Дымчикова, директор радиоканала «Бурят ФМ». Сайн байна, хүндэтэ багшанар, хүндэтэ эмхидхэгшэд. Ямар һонин докладуудые шагнажа байнабди, би ехэ баяртайгаар, һонирхолтойгоор шагнажа байнаб. Мүнөө үеын 21-дугаар зуун жэлэй багшанар үхибүүдые һонирхуулха гэжэ нилээд олон арга шадалаа гаргажа, проектнэ ажал ябуулжа, цифровизаци хэжэ байһан зон байна гэжэ ойлгожо байнаб. Тиигээд мүнөө би таанадта хадаа нэгэ сагнай бага, ехээр гоёожо презентаци юумэшье хээгүйбди. Юунүүдые, олон ссылкануудые үгэхэ һанааб баһа. Баярма Дамбиевна, бидэ яана гээбди, энэ Яндекс Диск дээрэ бүгэдэ энэ олон презентацинуудтай танилсахаар байха, һа? Байха, һа? Тиихэдээ энээхэн мүнөө сейчас тэрэ борд дээрэ бидэ ссылкануудые нэгэ нэгээр нээгээд түрүү түрүүн харахабди, һа? Бүгэдэ тэрэ борд нээгээд, тэрэ таанадта хэрэгтэй ямар ссылканууд байнаб, бүгэдөө харахат, һа? Зэ, буряад хэлэ үзэхэдэ, буряад хэлэнэй багшанарта туһатай ссылканууд, сайтнууд гээд даа. Нэн түрүүн би өөрынгөө хүдэлһэн сайтнуудые түгэхэн харуулжархиха һанааб. Тэрэ бурятхэлэн.ком гэһэн сайтмнай байна ха юм бэ. Тэрэ сайт болоходоо юун болоно? Тэрэ сайтмнай электрон номой сайт болонхой гэжэ таанар хуу мэдэжэ байнат. Мүнөө жэл энэ сайт дээрэ, учебник дээрэ, электрон ном дээрэ хүдэлһэнэй 20 жэл болохоо байна. Тиигээд иимэ түргэн саг ябажа байна бшуу даа. Би энэ мүнөө энээниие хараад байхадаа, энээхэн сайт нээжэ эхилхэдээ, бурятхэлэн.ком, аха. Баярма Дамбиевна, өөрөө хараарайт, иимэ дурадхал оруулха һанааб. Энэ багшанар ойлгоходом, хүн бүхэниинь, энэ олон багшанар ямар олон сайтнууд, юунууд гээд лэ хуу худхажа байна гэжэ ойлгоноб, аха. Тиигээд энэ бурятхэлэн.ком нээгдэ, энэ сайт дээрэ юун, багшын дүршэлөө гэһэн раздел байдаг. Баярма Дамбиевна, мэдэнэ гээбта, аха, доошонь тэрэ багшын дүршэлөө, тэндэ болбол садигуудай буряад хэлэ, литература заадаг, ород һургуулинуудта, ямар национальна һургуулинуудта гэжэ байгаад, тэрэ хэрэгтэй болбол, аха, энээхэн сайт дээрэ тэрэ һайн һайн үреэлүүдые, хүн зондо хэрэгтэй юумэнүүдые хуу табижа шадахабди гэжэ би хэлэхэ байнаб, аха. Тиигээд тиимэ дурадхал оруулха һанааб. Хажуудань болбол намда багшанар хандажа хэлэдэг, электрон ном соо байһан тэрэ уран зохёолнууднай хуу хайшаа үгы болошоо гэжэ һурадаг, аха. Би мүнөө энээхэн асуудалда танда харюусахаб, нэгэ жаа байтараа гэжэ хэлэе. Энээхэн сайт дээрэ юумэнэй үгы. Тэрэ хуушан ном соомнай байһан толимнай үгы, тиихэдэнь уран зохёолнай үгы. Тэдэмнай хаанаб гэжэ би мүнөө танда харуулхаб. Тэрэ доошоо ошогты, соёл ру, аха. РЦМИД-тэ хүдэлһэнэй һүүлдэ би Минкультурын информационно центртэ хүдэлжэ эхилээб. Доошоо ошогты, соёл ру сайт нээгты, аха. Соёл ру сайт дээрэ, аха, хүндэтэ багшанар, би харуулжа үгэхэ һанааб, эндэ номууд байдаг гэжэ, аха, энээхэн сайт дээрэ, аха, нээгты. Эндэ соёл ру бур гээд, эндэһээнь буряад хэлэн дээрэ элдэб һонин статьянууд байдаг бшуу даа, аха. Так, мүнөө нэн түрүүн тэрэ номой һан руу орошогты, аха. Справа кнопка, аха, сверху. Номой һан, справа кнопка сверху. Аха. Вот энээхэн соо, энээхэн номой һан соо доошоо ябагты, тэрэ электрон номоймнай ехэнхи зохёолнуудынь хуу иишээ оронхой бшуу даа. Ямар даа техническэ алдуу болоод, юундэб даа шүлэгүүднай ороогүй, вот тэрээндэнь би ехэ харамсалдаг байнаб. За, тиигээд мүнөө через главную страницу проходим ниже, раздел «Книги». Через главную страницу, ага. Үшөө һөөргөө ябагты, назад идём на соёл ру, ага. Вот ниже идём, ниже, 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 ниже. Ага, вот иигээд доошоо ябахадатнай, ага, доошоо орогты, доошоо, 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 доошоо. Ещё доошоо. Вот, үшөө, үшөө, ещё доошоо, ещё доошоо. Вот номууд руу гээд орогты, номууд. Номууд, вот, ага. Зэ, Энэ хүн зон мэдэдэггүй бшуу даа. Эндэ Министерство культуры на 1,5 миллиона жэл бүхэндэ номуудые гаргаад, тэрэ номуудынь хуу иишээ ородог бшуу даа. Вот жэшээнь, иигээд кнопочку справа, тэрэ хүхэ үнгэтэй ном гаргагты, вот дарагты тэрэниие, аха. Вот жэшээнь, «Буряад юртэмсэ» гэжэ энэхэн ном таанадууд хуу булта прекрасно можете скачать. Энэхэн ном харана, тэрэ слева улаан байна, PDF файлнууд, аха. Энээнииетнай томо болгоод лэ компьютер дээрэ эндэтнай нилээн арбан хуудаһан байха, олон гэгшын ном 2011 онһоо бидэ хүдэлжэ байхадаа эдэ номуудые хуу эндэ гаргадаг. Эдэ номуудые харахадатнай болохо. Сейчас пока ищите, пожалуйста, раздел аудио. Ага, раздел аудио на сайте Соёл.ру ищите. В общем, эндэ номуудые бэдэржэ олохот. Тиигээд юун, энэхэн сайт дээрэ через медиа заходим. Медиа, медиа, медиа соо ищем аудио. Вот. Энэхэн аудио соо иигээд лэ доошоо орогты. Эндэ харана пьесэ, юумэнүүд, харана «Шоно баатар», элдэбын зохёолнууд, вот энэхэн харана, энэхэн вот, зэ, хамаагүй доошоо ошогты, доошоо, доошоо, зэ, үхибүүдтэ, хүүгэдтэ буряад уран зохёолой сонсохо номой сан, вот, включалагты энээниие, аха, вот, аха, энээниие дарагты. Вот эндэхэнь жэшээнь тэрэ буряад номуудай тэрэ юу мэдэнэ гээбта, аха, тэрэ бидэ нэгэ аудиобиблиотека гэдэг юм даа. Эдэтнай хуу эндэ бии бшуу даа. Иигээд лэ ороод лэ доошоо орогты. Доошоо орогты. Вот иигээд лэ эндэхэнь юумыень дараад, дарахадатнай энэтнай хуу звук байха. Иигээд лэ хуу урок юумэндээ гү, али багшанартань гү, гэрэй даабари юумэ хээд, иигээд хуу шагнажа байхада болохо бшуу даа эндэтнай, аха. Тиихэдэнь эндэтнай баһа тэрэ мүнгэн хонхонуудай дискэнүүдшье энэхэн сайт дээрэ хуу байдаг бшуу даа. Эндэ хуу оложо абажа шадахат. Тиигээд, значит, эндэ энэхэн сайт ехэ һайнаар хараарайгты, һонин һонин юумэнүүд байдаг бшуу даа. Тиигээд саашань юу руу ошоё, Word страница руугаа уходим, на страницу Word, аха. Тэндэ би «Мүнгэн хонхонуудай» YouTube канал харуулаад түргэн YouTube, аха. Дээшээ «Мүнгэн хонхонууд» YouTube канал нээгээд харагты. Тэрэ, аха, тэрэниие, YouTube канал, аха, нээгты. Значит, энэхэн YouTube канал дээрэ юун бии бэ гээд би, иигээд лэ байжа байг, би сейчас харуулхаб. Тэрэ харана караоке диско «Аша зээнэрэй дуун» гэнэ. 21 дуунай мультяшна караоке байна. Мүнөө нээхэгүйбди, зэ, гү, сүлөөтэйгөөр харахат. Тиихэдэнь энэ «Юһэн эрдэни» гэжэ проектын федеральна грантаар хэдэн, 40 мультфильмнүүд байна бшуу даа. 40 мультфильмнүүд сартуул хэлэн дээрэ, хори буряад хэлэн дээрэ, эдээндэ баһа харахадатнай болохо. Нэгэ жаа хуудаһаа доошонь болгоогты, ещё доошонь болгоогты. Вот эндэтнай иигээд бидэ буквально һүүлшын 2-3 жэл соо 60 гаран клипүүдые хэнхэйбди. Тиигээд нилээд олон юу, һуралсалдатнай хэрэгтэй клипүүд байха. Эндэ һая харахадам, Хэжэнгын детскэ садигайнхин энэхэн шэнэ дуунуудые хэрэглэжэ байгаа һэн. Иигээд, тиигээд һургуулинуудта, минии ойлгоходом, YouTube канал хаагданхай байдаг. Тиихэдэнь хайшан гэхэбта, аха. Һөргөө юу руугаа орогты, Word хуудаһанда оръё. Значит, юу нээгээд харанат, ВКонтакте. Энэхэн, аха, ВКонтакте. Доошоо харана, «Мүнгэн хонхонуудай», ну, эндэхинь хуу нээгээд һүүлдэ харахада, доошоо ВКонтакте хуудаһандань эндэнь баһа хуу байха. ВКонтакте тэндэтнай юунүүд, ну, энэтнай YouTube дээрэ гараад, зэ, энээниие пока бэдэрнэгүйбди. ВКонтакте ороод, тэндэ бүхы энэ дуунууд хуу байна. ВКонтакте, значит, һургуулинуудаар нээгдэнэ. Зэ, саашаа ошоё, хоёрдохи хуудаһан, Word хуудаһанай. Аха, тиихэдэнь эндэ Агын багшанар байна, Усть-Ордагай багшанар байна, хараарайгты, эндэ тэрэ юун байха. «Эхэ хэлэн манай баялиг» гэжэ наадамай сайт байха. Баһа тиишээ ороод хаража байхада болохо. Нэгэ жаа дээшээ гарагты, дээшээ, аха, дээшээ, дээшээ гарагты, вот стоп, аха, эндэхинь. Тэрэ «Эхэ хэлэн манай баялигай» сайт байна. БГТРК дээрэ в прямом эфире 15, 17 наадам хээнэ, эндэ 10 наадамынь хуу в прямом эфире бүхы можын нютагуудай үхибүүдэй баһа наадамууд байха, хараха аргатайт. И последнее. Бидэ танда гэхэ юм, энэ бүхы материалнуудые, презентацинуудые бидэ чат-бот гээд манда бии. Аха. Съездын, тэрэхинь энэ Word-ын файлые хуу чат-бот руу эльгээгээ. Вот. Тиимэһээ багшанар тэрэ чат-бот гээд һанаа байха, манай съездын чат-бот. Тэрээгээр ороод, энэ бүхы электрон хаягуудаар ороод лэ харахаар. Хорошо. И последнее. Буряад ФМ радиоһоо ерэһэн хадаа, Буряад ФМ радиогой сайт дээрэ орошогты. Значит, юун, эндэ Буряад ФМ радиогой сайт дээрэ саашань иигээд харахадатнай Нордобой Эрдэни ахай 100 гаран үльгэрнүүд хуу тэрэ юун дээрэ оронхой хуу байха. Манай сайт дээрэ гаранхай, ВКонтакте гаранхай. Һүүлдэ тэрэ «Шууялдая буряадаараа» гэжэ Эрдэни Жалсановай 30 дамжуулга гаранхай байха. Тиихэдэнь Чигчи тухай дамжуулганууд байха. Александр Борисович, Буряад ФМ гэнэ сайт, аха? Иигээд орон байна. Зэ, хамаагүй даа. Тиихэдэнь тэрэ юун, Бумба «Уроки бурятского языка» гээд хори нютаг хэлэн дээрэ, сэлэнгэ нютаг хэлэн дээрэ гээд эндэтнай 100 гаран хэшээлнүүд, хуу аудио хэшээлнүүд байха. Өөһэдөө сүлөөтэйгөөр орожо хараарайгты, аха. Тиигээд энээхэн сайтымнай бүхы ссылка юумэнүүд байха, мобильный приложенинууд байха. Тиигээд түгэсхэлдэнь юун гэжэ хэлэхэ байнабиб гэхэдэ, аха, сейчас, аха. «Эхэ хэлэн — манай баялиг» конкурс баһа бидэ хэлсэжэ байдагбди, Будын шажанай заншалта саанхатай. Тэндэ ябаһан эрхим үхибүүд гээл даа, мандаар сугтаа гурбан аймагуудаар Байгал далай руу федеральна грантуудаар ябаһан байнабди. Баһал энэ наадамай дүнгүүдээр мүнөө июниин 19-һөө 29 болотор Асториумда бидэ 30 үхибүүдые суглуулжа байнабди. Аха. Зэ, иигээд уулзатараа баяртай. Тэрэ һүүлдэнь минии телефон байха, e-mail хаяг байха, бэшэхэдэ, юумэ асуухада болохо. Һайн даа. Жанна Чимитовна буряад хэлэ сахин хүгжөөхэ хэрэгтэ аргагүй ехэ үүргэ хэдэг Буряад ФМ радиогой түлөөлэгшэ. Зэ, мүнөө «Амар мэндэ» гэһэн һургуулиин хүдэлмэришэн Цыржин Цыденжаповна Майдариева. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ президиум, хүндэтэ багшанар. Буряад хэлэ хүгжөөлгын «Амар мэндэ» гэһэн соёл ба һуралсалай түбэй ажал ябуулга тухай танилсуулхыемни та бүгэндэ зүбшөөгты. Манай «Амар мэндэ» түб 2017 оной январиин 17-до байгуулагдаһан. Энэ түбэй бии болоһонһоо хойшо манай түбтэ буряад хэлээрээ хөөрэлдэжэ, буряад хэлые үзэхэ, һураха гэжэ шиидэһэн 3 гаран мянган хүүгэд ба томошье зон һуралсал гаргаһан байна гэжэ танда мэдүүлхэ байнабди. Манай түбэй гол зорилго гээшэ хадаа үхибүүдые буряад хэлэндэ, бэшэгтэ, соёлдо, ёһо заншалда һургаха, эндэ үзэһэнөө мартангүй хадуужа абажа, саашань ерээдүй улаан бургааһадта дамжуулха бэзэ гэжэ энэ хэрэгтэ гол анхаралаа хандуулдагбди. Тиихэдээ ямар юумэндэ анхаралаа хандуулдагбибди гэжэ энэ экран дээрэ тодорхойгоор бэшээтэй байна, харахыетнай уринаб. Саашань хэлэхэ болоо һаа, манай һургуулида гээшэ хадаа ганса буряад хэлэн үзэдэг бэшэбди. Бидэндэ хатарай, дуунай бүлгэмүүд, эхин ангиин һургуулида орохо үхибүүдэй бэлэдхэлэй бүлгэм, студия актёрского мастерства, морин хуур дээрэ наадажа һураха бүлгэмүүд бии юм гэжэ мэдүүлхэ байнабди. Һурагшадаймнай наһанай хэмжүүр гээшэ хадаа 3 наһатайһаа 84 наһа хүрэтэр хубаардаг. Манай һурагшад ганса буряадууд бэшэ, харин олон ородууд, хальмаг арадай һурагша бии. Нёдондо һуралсалай жэл Америкаһаа ерэһэн һурагша дүүргээ һэн. Мүнөөдэрэй талада 270 гаран үхибүүд ба томо зон һурана. Номоо үзэхын хажуугаар буряад хэлэнэй габшагай һарын, Сагаалганай ба бэшэшье һайн дүрбэндэ үедэ энхэг фестиваль, наада, тоглолто, урилдаанууд эмхидхэжэ үнгэргэдэгбди. Буряад уласайнгаа мэдээжэ зонуудтай һонирхолтой уулзалгануудые эмхидхэдэгбди. Буряад хэлэндэ һонирхол, анхарал татуулхын тула бүхы энэ хэмжээ ябуулгануудаа хэжэ байһан ажалаа сүлжээ холбоогоор харуулха гэжэ оролдодогбди. Тиигээд манай багша бүхэн өөрын методикоор хүдэлдэг. Тэрэнь үхибүүн бүхэнэй буряад хэлэндэ һурахадань уран бүтээл, танин мэдэлгын ажаябуулга эдэбхитүүлдэг. Тиихэдээ багшанар элдэб арга зүйлнүүдые хэрэглэн хүдэлдэг. Энэ экран дээрэ баһа харахадатнай болохо. Хүүгэдэй һурахада, ну, оценка гэжэ ородоор хэлэнэбди, сэгнэлтын орондо түхэриг мүнгэн барюулагдадаг. Энэнь хүүгэдэй һуралсалай амжалта харуулна. Тэрэ мүнгөөрөө үхибүүд амтатай юумэ худалдан абадаг. Энэ экран дээрэ булта хаража байнат. Тиихэдээ түхэригүүднай 100 түхэриг, 50 түхэриг, 25, 15 түхэриг гээд байха. Энэ манай түхэригүүдэй дизайн Буряадай мэдээжэ режиссёр Солбон Лыгденов болоно. 2021 онһоо «Амар мэндэ, түб» соёл ба ёһо заншалай дэмжэлтын «Зула» гэһэн жасатай «Сугтаа жаргалтай болоё» гэжэ социальна түсэл региональна грантын туһаламжаар бэелүүлһэн байна. Тиихэдээ бидэ 80 гаран хэмжээ ябуулганууд, тэрэнэй тоодо 60 хэшээлнүүд, 15 выездной хэшээлнүүдые бүтээһэн байнабди. Сэлэнгын, Ивалгын аймагуудта үнгэрөө. Энэ хэмжээ ябуулгануудые үнгэргэхэдэ клубай туһа тон ехэ гэжэ тэмдэглэхэ хэрэгтэй. Үхибүүдые һонирхуулжа, ёһо заншалтай танилсуулха гэжэ зарим хэшээлнүүдые һэеы гэр соо үнгэргэдэг. Энэ юун дээрэ, экран дээрэ хаража байхадатнай, һэеы гэрэймнай экспонадууд хүн зоной ба айлшадаймнай һонирхол ба ехэл анхарал татажа байдаг гэжэ мэдүүлхэ байнабди. 2022 ондо «Сугтаа уншая» гэһэн номой сан манай һургуулида байгуулаа. Энээндэ ээлжээтэ грант баһал шүүһэн байнабди. Номой санда 220 гаран мянганай методическа литература, һуралсалай пособинууд, номууд абтаа. Номой жаса 1040 номһоо бүридэнэ. Бүхыдөө манай номой санда мүнөөдэрэй талада 200 гаран уншагшад тоологдоно. Номуудые ганса манай үхибүүд бэшэ, харин гэртэхин ба наһатайшуул хэрэглэдэг, уншадаг. 2019 ондо «Амар мэндэ, түб, хүхи буряад» гэһэн буряад хэлэн дээрэ шог ёһотой хөөрөөнүүдэй улас хоорондын урилдаа эмхидхэһэн байна. Эндэ 100 хүн сооһоо 19-ниинь илажа гараһан байна. «Амар мэндэ, түбэй» дэргэдэ хатарай ба дуунай бүлгэмүүд байгуулагдажа, тэдэ регион хоорондын, бүхэроссиин ба уласай урилдаануудта илажа, нэгэтэ бэшэ лауреадууд болодог. Дуушаднай хүгжэмэй гурбан клип бэлдэжэ гаргаһан байна. Үнгэрэгшэ жэл «Серебряный возраст» гэһэн клуб байгуулагдажа, наһатайшуул цэгүүн, дуун, логика ба ухаан бодолой ябаса дэлгэрүүлхын тула дуратайханаар иишээ ябадаг. Мүнөө дээрээ «Амар мэндэ, түб» «Сохраним наше наследие вместе» гэһэн грантовый түсэл бэелүүлжэ эхилээд байна. Грантын сэн 200 гаран мянган түхэриг болоно. Хэмжээ ябуулгадамнай ба жэлэй үрэ дүн хадаа тоосоото тоглолто. Эндэ жэлэй туршада үхибүүд ямар юумэндэ һуража, ямар амжалта туйлажа гараһанииень гэртэхин хараха, адаглаха, сэгнэлтэ үгэхэ аргатай. Тоглолто дээрэ үхибүүдтэ шагнал ба баталамжанууд барюулагдадаг. Даб дээрэ Улаан-Үдэ хотодомнай иимэ түб ганса юм гэжэ бултанда мэдүүлхэ байнабди. Буряад хэлэе хүгжөөхын, үзэхын тула манай түбтэ бүхы оршон байдал түхеэрэгдэнхэй. Һуралсалай жэлэй туршада эмхидхэгжэ бэелүүлэгдэһэн хэмжээ ябуулганууд бүхы сүлжээ холбооноор дамжуулагдадаг. Манай түбтэ хандаһан бүхы зондо шадабари шадалаа бэелүүлжэ хүгжөөхын арга Сэржэм болоно. Буряад хэлые үзэхэ дуратайшуул, манай «Амар мэндэ» һургуули та бүгэдэнөө бултыетнай доро дохин уринабди, бултыетнай угтан абахабди, анхаралтайгаар шагнаһандатнай баяраа хүргэнэб. Дахин уулзатараа баяртай. Сэржэм Цыденжаповна, зай, мүнөө түлшэмнай элидхэлээ, хабаадагша элидхэлээ хэхэнь. Энэ Цыцыгма Цырендоржиевна Раднаева, манай ниигэмэй эдэбхитэн хүн гээшэ. Цыцыгма Цырендоржиевна, түрэлхэнөөр хэлэхэ болоо. Би хэлэе. Тиигээд хүнэй нэрэ гүншэлгү, өөрынгөө юугээр хэлэхэ, аха. 2020 ондо энэ первая серия наада хэһэмди, нүхэрэмни ерэжэ ажалһаараа хэлэһэн: «Цыцыгма, би энэ наада һанааб, энээнээ ябуулая. Тиигээд гэр абахамнай гү или наада хэхэмнай гү?» гэжэ. Тиигээд кредит абажа наада хэһэмди. Гэр абаабди ещё. Манда Агаһаа зөөжэ ерэһэмди. Тиигээд энэ 2020 онһоо хойшо жэл бүри нэгэ-нэгэ наада гаргадагбди. Раскраска хээд, ну, энэ презентацигаа раскраска гаргаагүй байдаг, аха. Сейчас би хайшан, вот. Энэ первая серия. Энэ юун дээрэмнай басагамнай зураатай байна гээд. Бүхы гэр бүлөөрөө наадаха гэжэ наада. И мүнөө энэ бүхы презентацинуудта харахадам, энэ «Бэлэн хэлэмнай» олон хүнэй презентацида байна. Би тиигээд ехээр зосоомни гоё байна, что иигэжэ бүхы методикамнай абана. Тиигээд манда ещё ехэ план байна. Вторая серия, гээд саашань түрэлхэнөөр хөөрэхэ, гурбадахи серия. Энэ логотип дээрэнь первыйнь басагамнай, энэ хүбүүн байна, гурбадахидань маманиинь, тиигээд саашаа абаниинь, гээд лэ энэ бултаараа гэртээ һуужа наадаха гэжэ, ну, удхатай, самая ценность гэдэг. Аха, и хүүгэд үзэлөө наадаха дуратай. Юун, аха, бүхы һургуулияар ябажа наададагбди, хүүгэдүүд ехэ хүхюутэй байдаг, и түргөөр һурадаг. Вот, энэ «Ищи совпадения, тренируй реакции, запоминай слова» гэжэ самое. И энэ үгэнүүдые абахадаа, самые популярные бурятские слова гээд хэлэдэг гү? Ну, аха, частотные абахамди. Тиигээд манда би мүнөө проблема, ну, гээд лэ всё. Манда проблемамнай на Министерство образованиятай, манда на ехэ юунүүдые ерэнэ, тэрэ входящие, исходящие. Манда только энтузиасты. Тиигээд профессор юумэн бэшэбди, багша бэшэбди. Но для нас это трудно. Аха, тиигээд би мүнөөдэр хотела бы рассмотреть этот вопрос. Экспертиза, эдэмнай өөрынгөө тэдхэмжэ һургуулида таанадта яахамнай гэхэдэнь, входящий, исходящий, контрольная диагностика гээд хэлэнэ, үгэгты гэнэ. Тиихэдэнь эдэ эдэбхитэд хайшан гээд тиимэ юумэ хэхэб. Тиихэдэнь иимэ хүнүүдтэ ондоогоор харуулха юм гү гэжэ нэгэ бага процедуру экспертизы учебно-методических, учебных, наглядных и так далее комплексов, соответственно, дальше. Энэ манай багшанар, юун, сэсэрлигэй багшанар аргагүй олон юумэнүүдые зохёогоод байна ха юм даа. Баһа тэдэтнай хуу гараха ёһотой тиимэ юумэ. Тиихэдэнь тэрэниие нэгэ бага хүнгэдэхэ юм гү гэжэ хөөрэлдэһэн байгаабди. Тиигээд тэрэниие мүнөө Цыцыгма Цырендоржиевна хэлэжэ байна. Ёһотойш иимэ хүнүүдэй хэһэн хэрэгтэй хэрэгсэл орожо байг лэ, хэрэглэгдэжэ байг лэ. Тиигэжэ та зүб гэжэ һанана гүт, юу гэжэ һанана гүт? Багшанар. Баярлаа. Багшанар, тэндэмнай хүнүүд, зарим хүнүүдэмнай гараад сайгаа уужа байна, таанадта баһа сай ууха һанаад байна. Тиигээд, тиигээд хөөрэлдэе. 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 Зай, энэ абтаһан тэрэ хараһан концепция бүхэли дээрэнь дэмжэнэ гүбди, үгы гүбди гэжэ юугээ харуулыт даа, юунүүдээ. Мандатуудаа харуулыт даа. Энээхэн гээд шиидхэбэри соомнай юун гээд байна юм даа, энэ концепци гээшые зүбшэн абаха гүбди гэжэ. Одобрить, а? Одобрить гэжэ. Зай. Правительством, а? Правительством так-то, но концепция родных языков утверждена Министерством просвещения Российской Федерации. Точно так же, скорее всего, министерства ваших регионов будут утверждать. Нет, давайте так, чтобы процедуру выдержать гээ. Хэн тэрэ одобрить гээшые улаан юугээр үргыт даа, харая. Ага. Зай. Мүнөө хэбтэл тэрэ. Хэн буруушааб, тиимэ зон бии гү? Үгы. Хэн марганаб, тиимэ зон байна гү? Үгы. Зай, һайн даа. Зай, тиигээд иимэ зүршөөлтэй хамта. Зай, энэ секцидэмнай, энэ манай секцидэ 95 хүн байна гэжэ тоолоо. Тиихэдэ багшанарай, юунэй, ниигэмэй эдэбхитэдэй, тиихэдэ дээдэ һургуулиин багшанарай докладууд гараа, тиигээд аргагүй һайн дүй дүршэл харагдаа гэжэ хэлэе. Тиигээд иимэ юумэ хэлэхэ һананабди гэхэдэ, багшанар иимэ проблема гаргаа бии л даа. Нэгэдэхеэр, преемственность гэжэ хэлэе, ха. Преемственность в первую очередь в учебно-методических комплексах гэнэ, да. Нэгэдэхи класста үхибүүдые абаад байгаад, тиимэ юугүй байнабди гэжэ хэлэнэ, ном үгы байнабди гэжэ. Но энэтнай сагай юун юм ааб даа, саашаа болохо. Тиигээд хоёрдохёор хэлэхэдэ, преемственность хэжэ байһан ажалайнгаа преемственность. Саашань решить все вопросы деления классов с количеством детей 25 и более, это для города касается, да, все вопросы. Тэрэ деление на подгруппы байбал һайн байха гэжэ хэлээ бшуу даа. Хэмнай, Гэрэлма Ринчинимбуевна. Тиихэдэ активное участие в образовательном процессе средств массовой информации гээд олоор хэлэхэдэ болохо, Бурят ТВ в том числе, как возможности, как площадки для самореализации творческих и иных способностей обучающихся гээд, ага, и в том числе как средство мотивации самих учащихся изучать свой родной язык и семей, чтобы тоже изучали этот язык, свой родной язык гэжэ хэлээ багшанарнай. Тиихэдэ иимэ үшөө нэгэ юун гараа, роль семьи, что сохранение бурятского языка в семье — это очень большая проблема гэжэ харуулаабди, необходима работа с семьёй, и в том числе нашей агинской коллегой Дулмажаб Дугаржаповной был предложен немножечко изменить традиционную линию идентификации бурятского, наших детей: «я», «семья» и «народ», включив после семьи компонент «род», то, что обеспечит возможность включения семьи в воспитательный процесс гэбэ гээшэбди, тиигээд и в том числе проектно-исследовательские деятельности с включением семьи, активным включением семьи. Очень хорошее было выступление, я думаю, от нашего Бурят ФМ. Жанна Чимитовна нам представила ресурсы, которых, возможно, мы и не знали, где и как. И эти ресурсы стоит использовать, это очень даже хорошо. Мы поддерживаем опыт школы образовательного центра «Амар мэндэ», говорим о том, чтобы он ещё расширил свои возможности, потому что бурятский язык — это целое пространство преподавания, и каждый актор там ценен, важен, поэтому мы тоже расцениваем. И последнюю проблему выявила наш общественный деятель, да, сказав о том, чтобы необходимо как-то проще сделать процедуру экспертизы дидактических и иных наглядных и иных пособий, чтобы быстрее они доходили до наших учащихся. Иигээд хэлэбэлнай зүб байха гү, али буруу гү, энэ хэлэхые зүбшөөхэмнай гү, али үгы гү, али нэмэхэ хүн байна гү? Би нэмэхэ, Ринчинимбуевна. Үшөө нэгэ юм байгаа гэхэдэ, Дулмажаб Дугаржаповна ехэ һонин зохид мэдээсэл оруулаа. Бидэ мүнөө аймаг бүхэндэ, Буряад орондоо буряад хэлэ хүгжөөхэ талаар комисситэйбди. Харин үнэн дээрээ ехэ һонин юумэ хэлээ, тэрэ совет старейшин гээд бэшэнхэй байгаа юм. Харин тэрэниинь, минии һанахада, аха захатанай буряад хэлээр нэгэ тиимэ зүблөөнүүдые хэхэ гү, нютаг нютагтаа магад байгуулаа һаа һайн байгаа юм гү. Совет старейшин. Совет старейшин. Нэгэ нютагтаа байна гү, аймаг аймагтаа байна гү. Работа с семьёй, работа со всеми. Тиимэ, гэр бүлэтэй, уг гарбалтай гээд багшанарые хуу холбохо юм байна, арга байна. Мүн тиихэдэ үшөө Можынхин дунда һургуулиин багша Ганжурова Дарима Солбоновна хүдөө аймагуудта, сэсэрлигүүдтэ заабол буряад хэлэнэй багшын тиимэ ставка гээшые нээхэ тухай асуудал табиял даа гээд. Улаан-Үдэ хотодо олон байна. Харин хүдөө нютагуудта тиимэ буряад хэлэнэй багшанар, хүмүүжүүлэгшэд энэ талаар ажал ябуулха үсөөн. Тиимэ, тэрэниие баһа тусхайгаар табиял даа гэжэ тэмдэглээ. Тэрэ энэтнай тоже преемственность гэжэ орохо. Хуу обратить внимание гээ. Харин даа, сэсэрлигһээ эхилээд һургуулияа дүүргэтэр. Тиигээд, багшанар, ойлгыт даа гэжэ би танда хэлэхэ байнаб. Концепци гээшэмнай юрэнхы һуралсалда абтагдагтай юм. Тиигээд энэ хэлэгдээд байна, раз бидэн региондо энэ концепци абажа байгаа хадаа дунда, дээдэ һургуулияа заатагүй оруулха ёһотойбди, тэрэ зүб. Тиигээд тэрээн тухай мүнөө юунүүд ондоо газарта хэлэгдэһэн байха, хэлэхэ абза гэжэ һананабди. Тиигээд юун, иигээд дүүргэхэмнай гү ажалаа, секциин ажалые? Үгы, энэ манай хэлэһэн, бидэн бултанай, танай хэлэһэн юумые согсолон бүридхөөд, иимэ бүлгэмүүд оробо гэжэ хэлэһэмнай зүб гү, али үшөө танда мэдүүлэлнүүд байна гү, дурадхалнууд байна гү? Үшөө нэмэхэ хүн байгаа, 1 минута, 2 минута гээд хүн байгаа. Зэ, дээшээ гарыт даа. Би тугаараа хэлэжэ үгдээгүй юм би тэрэ, юу, электронный вариант учебника хэрэгтэй гэжэ. Юундэб гэхэдэ, үхибүүд тэрэ Үбдэнхэй байха, холо ошонхой байха, мүнөөдэ гэртэхинээрээ иишэ хуу зайдаг болонхой. Тиигээд гэртэхин багшанар һонирхоно, электронный вариант учебника гэжэ. Тиигээд тугаараа тэрэ, юу, платформа гэжэ хөөрэлдэжэ байгаа юм даа. Тэрээхэн нүгөө нэгэ жэлэйшье ажал бэшэ юм ааб даа, тем не менее, жэшээнь, багшанар тэндэ өөһэдынгөө ажал юумэ үнгэргэдэг юм гэлэй. Тиихэдэнь тэрэниие, тэрэ аттестаци гарахада хэрэгтэй, стимулдань хэрэгтэй, хуу тэрэниие тоологдохо ёһотой гэжэ һананаб. Тиигээд сертификат юумэ абаха бариха тэрэ сайт дээрэ. Аха, та зүб хэлэбэт, би һанааб, энэ цифровые ресурсы гээшэдэ хэлэгдэхэ гэжэ, бидэ баһа хэлэхэ ёһотойбди. Хэлэхэ ёһотойбди, хэлэхэбди. Аха, бултыень согсолхо, бариха гэжэ байжа, би өөрөө тэрэ юун соогоо хэлээ юм би, тэрээнээ хэлэхэбди. Заатагүй. Тэрээнгүй болохогүй. Үшөө нэгэ иимэ асуудал гаража байна. Эхин классай багшанар, бидэ тэрэ нагрузкаяа жэлэйнгээ һүүлдэ хуу табина гээбди даа. Хойто жэлэйнгээ нагрузка. Хойто жэлэй нагрузка табихадамнай, энэ эхин классууднай первый классһаа эхилээд лэ хуу тэрэ 2-2 час болобо гээбди даа. Эхин классай багшанарнай 17 частай болошоно. Полно нагрузка болоногүй. Тиигээд зариман тэрэ үргэн аматай зон, энэ танай буряад хэлэнһээ боложо нагрузкамнай жаа болоо гэжэ байна. Энээхэн асуудал тэрэ одоол правовое поле гэдэг гээбди даа. Тэрэнэй директортэй һая хараабди. Нэгэ иимэ юун байна тэрэ. Неурочкаһаа абажа, 18 час табиха. Үшөө һургуули яадаг байгаа юм тиигээд. Эхин класс. То есть неравноправие в этом вопросе решить. Юу, баһал аягүй шэнги болошоно. Хорошо. Зэ, зэ. Ага, всё, всё, всё. Зэ, дүүрээ гэжэ тоолохомнай гү? Зэ. Үшөө һанамжанууд байна гү? Гараа үргэдэг байгаа юм һаа. Байна гү? Үгы. Зэ, тиигээд тэрэнээ баталжашахамнай гү? Зэ, тиигээд мүнөө энэ бүхы хэлсэһэн дурадхалнуудые, мүнөө бултанаймнай хэлэһэн, ороһон мэдүүлгэнүүдые, ороһон дурадхалнуудые хэн зүбшөөнэб гэжэ үргыт даа тэрэ улаан мандатаа. Зэ, хэн буруушаанаб? Зэ, маргажа яаха гээшэб гэжэ байһан зон бии гү? Зэ, һайн даа. Һайн даа. Зэ, тиигээд мүнөө манай секциин ажал түгэсхэлдөө ерэбэ гэжэ тоолоё. Бултыетнай би үшөө дахин амаршалнаб. Бидэ амаршалнабди. Иимэ амжалтатайгаар, үрэ дүнтэйгөөр хүдэлбэ гээшэбди. Тиигээд энэ хэлсэһэн асуудалнууднай хуу бэелүүлэгдэхэнь болтогой гэжэ хэлэе. Тиигээд хайшаашье ябанагүйбди, юуб гэбэл, энэ манай томо, энэ манай актовый зал соомнай бэшэ секцинүүдтэ хабаадажа байһан энэ хуралдаанаймнай багшанар хуу ерэжэ, эндэ дүнгөө гаргаха юм бибди даа. Тиимэһээ һууһан һуурида һуужа байхаар, хүлөөнгөө шалаа һаа, магад нэгэ бага ябаад, но холошонгүйгөөр эндэхэнээ байя. Бэшэ багшанараа хүлеэе. Зэ. Эндэ фойе соомнай кофе-брейк боложо байна. Халуухан сай. Аха, гаргажа үгыт даа. Зэ. Товарищи, проходим в зал. В зал проходим. Ну. Товарищи, проходим в зал. Һуурида һуугты даа, гарагты. Манай хуралдаан дүүргэе. Орожо һуугты даа. Манай дүрбэн секциин түрүүлэгшэнүүд эндэ байна гү даа? Эндэ хоёр байна. Секциин түрүүлэгшэнүүд эндэ, тиигээд манай хуралдаан үнгэржэ байна. Уважаемые коллеги, мы с вами утвердили состав мандатной комиссии. И слово сейчас я предоставлю председателю мандатной комиссии Бадмаевой Баярме Жигмедоржиевне, учителю бурятского языка гимназии номер 33. Пожалуйста. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ багшанар. Хүндэтэ хуралда хабаадагшад. Уважаемые делегаты, мандатная комиссия проверила протоколы собрания учителей бурятского языка и литературы муниципальных образований Республики Бурятия, Иркутской области и Забайкальского края по избранию делегатов на второй межрегиональный съезд учителей бурятского языка и литературы и пришла к выводу, что выборы делегатов на съезд проведены в соответствии с решением оргкомитета, нарушений и недостатков не обнаружено. На съезд избрано 271 делегат. Анализ выписок собраний показывает, что на съезд избрано 35 делегатов из Иркутской области, 10 делегатов избрано от Забайкальского края, 226 делегатов от Республики Бурятия. На съезд прибыло 261 делегат, 10 делегатов не присутствуют на съезде по уважительным причинам. Мандатная комиссия на основании представленных документов проверила полномочия всех избранных делегатов съезда и признала их действительными. На съезд приглашены и принимают участие главы муниципальных образований районов Республики Бурятия, руководители органов управления образованием, директора образовательных учреждений Республики Бурятия, Иркутской области, Забайкальского края, ветераны педагогического труда, учёные и преподаватели вузов, ссузов и представители общественных объединений и средств массовой информации. На съезд избраны и прибыли достаточно авторитетные и заслуженные делегаты. Среди них 48 почётных работников общего образования Российской Федерации, четыре отличника народного просвещения Российской Федерации, шесть почётных работников сферы образования Российской Федерации, 18 почётных работников воспитания и просвещения Российской Федерации, 10 заслуженных учителей Республики Бурятия, шесть почётных работников образования Республики Бурятия, Усть-Ордынского Бурятского округа, Забайкальского края, а также доктора и кандидаты наук, профессора и доценты, победители и дипломанты всероссийских, региональных, краевых, областных и республиканских конкурсов. Среди делегатов председатели Ассоциации учителей бурятского языка Республики Бурятия, Забайкальского края, руководители районных методических объединений учителей бурятского языка и литературы Республики Бурятия, Усть-Ордынского Бурятского округа и Забайкальского края. В работе съезда принимает участие Жанчипова Цыцыгма Самбуевна, председатель региональной общественной организации Ассоциация учителей бурятского языка и литературы Забайкальского края, почётный работник общего образования Российской Федерации, заслуженный работник образования Забайкальского края. Дышинимаева Юмжидма Арьяновна, учитель бурятского языка и литературы Южно-Аргалейской средней общеобразовательной школы Агинского Бурятского округа. Марактаева Светлана Николаевна, учитель бурятского языка и литературы Аларской средней общеобразовательной школы, почётный работник общего образования Российской Федерации, почётный работник образования Усть-Ордынского Бурятского округа, победитель конкурса «Лучший учитель Российской Федерации 2008». Атутова Инна Петровна, учитель бурятского языка и литературы Бурят-Янгутской средней общеобразовательной школы Осинского района, почётный работник воспитания и просвещения Российской Федерации, победитель, призёр международных, региональных конкурсов, руководитель районного методического объединения учителей бурятского языка и литературы. Мангутова Ульяна Ишеевна, ветеран педагогического труда, почётный работник общего образования Российской Федерации, заслуженный работник образования Республики Бурятия. Монголова Галина Степановна, учитель бурятского языка и литературы Улюнской средней общеобразовательной школы имени Ханнаева, почётный работник общего образования Российской Федерации, заслуженный учитель Республики Бурятия. Иванова Алёна Буиндолгэровна, учитель бурятского языка и начальных классов Орлигской средней общеобразовательной школы, обладатель Гран-при международного конкурса учителей бурятского языка и литературы «Эрхим багша 2021», призёр Всероссийского профессионального конкурса «Лучший учитель родного языка и родной литературы». Мандатная комиссия подтверждает полномочия делегатов съезда в полном объёме. Съезд вправе решать любые вопросы деятельности учителей бурятского языка и литературы. Мы просим делегатов съезда утвердить доклад мандатной комиссии и считать мандаты делегатов съезда, выданные им при регистрации, действительными. Спасибо. Это Баярма Жигмитдоржиевна. Для краткого подведения итогов работы секции я хочу предоставить слово модераторам секции. И, пожалуйста, давайте ужмёмся, не будем сильно долго растягивать. 3 минутки буквально, регламент. Слово предоставляю Содномову Сономбалу Цыденовичу, модератору секции номер 1. Пожалуйста. Спасибо. Уважаемые коллеги, так, у нас в секции было около 50 человек, поработали хорошо, прослушали все заявленные доклады. Таковы предложения. Предложения по концепции. В раздел 5.1 по дошкольному уровню образования практически внимания не уделено. В концепции написано всего около 40 слов, если точнее будет, 38 слов написано. В ходе обсуждения концепции участники секции номер 1 вносят следующие предложения. Уделить должное внимание уровню дошкольного образования, подробно описать особенности обучения бурятскому языку и развития бурятской речи детей дошкольного возраста. При этом важно подчеркнуть, что в дошкольных образовательных организациях предметно-пространственная среда развивающая. Второе. Педагоги отмечают отсутствие нормативно-правовых и методических документов, регламентирующих деятельность по обучению бурятскому языку и развитию бурятской речи детей дошкольного возраста. Третье. Отсутствие педагогических кадров, воспитателей дошкольных образовательных учреждений, то есть не учителей бурятского языка, а именно воспитателей, владеющих бурятским языком, которые могли бы реализовывать программы по развитию детей дошкольного возраста, также влияет на реализацию программы на бурятском языке. Поэтому вносим предложение создания условий по подготовке кадров и поддержке работающих педагогов, особенно молодых. Четвёртое. Поддержать разработки и тиражирование методических разработок по обучению бурятскому языку и по развитию бурятской речи детей дошкольного возраста. И пятое. Создать координационный совет по реализации данной концепции в системе дошкольного образования. Спасибо. Слово для информации от секции номер 2 предоставляю модератору Дылыковой Ринчин Сандановне. На секции присутствовало 95 делегатов съезда. Реализовано 16 выступлений, учительских 10, педагогов один, общественных деятелей три и преподавателей вуза два. После заседания секции принято решение в целом одобрить концепцию, но включить такие предложения. Первое — это предложение по преемственности организации образования, касается первого класса. Необходимо создание учебников, учебных пособий. Это первое. Второе. Необходимо по каждому уже имеющимся учебникам, чтобы были электронные формы для того, чтобы дети могли использовать их, когда болеют, на карантине, в дистанционной форме обучения и так далее. Это второе. Третье. Посмотреть в правовом поле, как можно не ущемлять в часах нагрузки учителей начальных классов, которые после введения часов бурятский язык, у них не получается нагрузка. Вот в этом. Просто это как предложение включили. Это даже не в концепцию включается. Затем второе. Второе — это работа с семьёй. Обратить внимание на работу с семьёй. Тут очень много предложений было интересно включено, об этом мы напишем в дальнейшем, даже начиная с того, чтобы советы старейшин, возобновить работы советов старейшин. Третье. Активное участие в образовательный процесс, обеспечить активное участие в образовательном процессе Бурят ТВ как площадки для самореализации творческих и иных способностей учащихся и как мотивацию, как средство мотивации детей и семей, чтобы изучать родной язык. Следующее. Создать платформу, всё-таки платформу цифровых образовательных ресурсов на бурятском языке. И последнее предложение, ещё два предложения. Одно предложение от общественного деятеля было упростить процесс экспертизы учебных, наглядных и иных пособий, и чтобы путь до детей был короток и быстр. Вот об этом было предложение. И последнее предложение исходит от самой, я сама предлагаю включить прямо в концепцию необходимость создания терминологии на бурятском языке, педагогической, психологической, методической, чтобы мы по-разному не говорили. Мотивацию по-разному используем в значении и так далее, чтобы этого не было. Всё, спасибо большое. Секция номер 3. Модератор Гунжитова Гамма-Ханда Цыбикжаповна. Да? Хамаа Базаровна, да, пожалуйста. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ коллеги, участники межрегионального съезда учителей бурятского языка и литературы. В работе секции номер 3 приняли участие более 50 руководителей. Это начальники отделов социального развития национальных языков округа, двух округов, руководители муниципальных органов управления образования, директора школ, преподаватели и руководители структурных подразделений среднего профессионального образования Республики Бурятия и Иркутской области. По итогам работы секции, заслушав все доклады, участники пришли к следующим результатам и предложили рекомендации для резолюции. В первую очередь, в условиях изменения нормативной базы изучения бурятского языка и литературы в системе основного общего образования выработать единые методические рекомендации на уровне межправительственном и на межпарламентском уровне. следующее. Создать единую межрегиональную электронную платформу изучения и научно-методического сопровождения изучения бурятского языка на основе уже имеющейся региональной электронной платформы в Забайкальском крае. Далее, на уровне Министерства образования Республики Бурятия предложено разработать региональные нормативные документы, регулирующие преподавание и изучение бурятского языка в системе среднего профессионального образования, с тем, чтобы закрепить количество часов на изучение бурятского языка в объёме не менее 2 часов. Далее, на уровне Бурятского госуниверситета и Бурятского республиканского педагогического колледжа разработать и внедрить программу сохранения обучения выпускников на факультете бурятской филологии и национальной культуры в данных заведениях. Следующее. Расширить деятельность Ассоциации этнокультурных образовательных организаций до межрегионального уровня, проработать содержание и механизмы взаимодействия образовательных организаций в рамках деятельности ассоциации. И проект резолюции направить в законодательные органы региона и правительства трёх субъектов. Спасибо за работу. Это да. И четвёртая секция. Аюна Александровна Забанова. Пожалуйста. Сайн байна. Сайн байна, хүндэтэ багшанар, үшөө. На нашей четвёртой секции было заслушано 13 докладов. Резолюция секции номер 4 следующая. Разработать перечень мероприятий по цифровизации бурятского языка в системе образования, дорожную карту по их реализации, выделить соответствующее финансирование. Создать отдел разработки УМК и цифровизации обучения бурятскому языку при ГБУ в целях создания электронных форм учебников, поддержки имеющихся и создания новых IT-продуктов на бурятском языке. Оказать содействие корпусным разработкам по бурятскому языку и проекту по добавлению бурятского языка в сервис «Переводчик». Министерство образования и науки Республики Бурятия возложить на подведомственные учреждения среднего профессионального образования обязательства по обучению IT-специалистов со знанием бурятского языка в количестве не менее трёх человек в год, дальнейшим их трудоустройством в образовательные организации. Разработать перечень мероприятий по разработке мобильных приложений на бурятском языке, электронных словарей и других научно-познавательных ресурсов, мультфильмов, анимаций для детей, направленных на изучение родного языка, литературы и культуры бурятского народа. Усиливать поддержку деятельности библиотек, музеев, архивов по обеспечению доступа к электронным и цифровым ресурсам на бурятском языке. Содействовать разработке и распространению соответствующего свободного программного обеспечения, шрифтов, голосовой роботизированной платформы на основе искусственного интеллекта и других технических средств для использования бурятского языка в интернет-пространстве. Всемерно поддерживать создание просветительского цифрового контента для родителей, направленных на оказание помощи в создании развивающей речевой среды на родном бурятском языке. Участники секции предлагают в проект концепции внести отдельный пункт, предусматривающий развитие электронных цифровых образовательных ресурсов на бурятском языке. На этом всё. Спасибо. А, ещё, пожалуйста, предложение. Поступили ещё предложения от тех участников, которые в связи с тем, что параллельно проходили другие мероприятия, покинули секцию. Вот, в частности, поступило предложение включить в резолюцию предложение о том, чтобы на сайте ГБУ РЦ «Бэлиг» выставлялись все книги, издаваемые на средства Министерства образования, особенно учебники. Вот такое предложение. И ещё одно предложение было по тексту концепции: более детально прописать разделы, посвящённые уровню профессионального образования, имеется в виду среднее профессиональное образование и дополнительное образование. То есть детально и подробно прописать концепцию преподавания бурятского языка на этих двух уровнях. Вот эти дополнительные предложения. Спасибо большое. Так, ну и Слово предоставляется Цыренову Бабасу Доржиевичу. Пожалуйста. Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ Субда Жалтан, ажал дэрэтэн, сэдьхэл һанаан дэрэтэн. Минии энэхэн мүнөөдэрэй хуралай шиидхэбэридэ оруулдаг дурадхал хадаа нэгэ түрүүн дахяад суглархадаа ганса буряадаараа хэлэдэг даа. Буряадаар хохирһон зон эндэ. Тиигээд энэхэн хуралай эхилһэнһээ хойшо энэ нюур хуудаһан дээрэ алдагүй хашин бэшээрэгты, зай. Буряад хэлэнэй ба мүнхэ багшанарай хурал. Тиигээд нүгөө талаараа хэлэхэ болоо һаа, энэ мүнөө болоһон хэмжээ ябуулгамнай хадаа ехэ хурал, съезд бэшэ, эрдэмэй практический конференци болобо. Формадынь алдагдаһан байна. Съездын ехэ хуралай формат хадаа нэгэ гол томо ехэ шухала асуудал байгаа, тэрээндэ хабаатай бүхы асуудалнуудые хамтаараа шиидхэжэ, ямта нэгэ шиидхэбэри абтаха ёһотой байһан байна. Мүнөө энэ хуралай абтаһан шиидхэбэри хадаа ород хэлэн дээрэ бэшээтэй. Тиихэдээ иимэ ехэ олон алдуутай байна. Хуудаһан нюур бүхэн дээрэ гурба, дүрбэн, табан алдуу, ород хэлэнэй ганса бэшэгэй дүримэйшье бэшэ, найруулгын талаһаа ехэ алдуутай байна. Энэхэн концепциин, юунэй, резолюциин юундэ дурадхал оруулха гээд мүнөө хэлэһэн байна. Тэрэ буряадаараа ганса хэлэхэб гэжэ. Буряад хэлэ уран зохёолой багшанар байгаад юундэ ородоор хэлэхэб гэжэ би асуудал гаргаһан. Тиигээд энэхэн шиидхэбэри соогоо буряад хэлэнэй уран зохёолой багшанарай мэдэлдэ анхарал юрэдөөшье хандуулагдаагүй байна. Манай Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида хэдэн жэл соо хүдэлжэ байһан буряад хэлэ бэшэгэй факультет хаагдаад, Буряадаймнай улас түрын багшанарай колледждо баһа заалгамшье тиимэ эли тодо бэшэ болоод байна. Тиимэһээ тэрэ буряад хэлэнэй уран зохёолой багшанарай иимэ системэ байгуулха манай болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманда иимэ дурадхал оруулая. Юуб гэхэдэ, яагаад энэ багшанарые бэлдэхэ өөрынгөө нэгэ хараа абаһан системэгүйгөөр бидэ багшанарые бэлдэхэ байнабди. Тиихэдэ энэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида Доржо Банзаровай нэрэ һөөргэнь зууһан манай ехэ һургуулида иимэ дурадхал байна. Мүнөө факультет дээдэ һургуулинуудаа хуу хубилгажа шэнэлжэ байха үедөө манай нютаг буужын хэлэ бэшэгэй институт дээдэ һургуули нээхыень дурадхая. Институт региональной филологии. Эндэ буряад хэлэ бэшэгэй таһаг байха ёһотой, үндэһэтэнэй һургуулинуудта ород хэлэ уран зохёол зааха һалбари байха ёһотой. Тиихэдэ эльгэ хэлэ бэшэгэй баһа һалбари байха ёһотой. Тиихэдэ энэ багшанарнай хадаа хуу хоёр-хоёр бэлдэхэтэй боложо гараха ёһотой. Буряад хэлэн уран зохёол, ород хэлэн уран зохёол, буряад хэлэн уран зохёол, эльгэ хэлэн баһа уран зохёол. Тиихэдэ үшөө хажуудаа байһан энэ манай буряадуудые ехэ өөгшөөжэ, эбэр дээрэ абаһан зүүн зүгэй дээдэ һургуулиһаа баһа нэгэ зүүн зүгэй хэлэ оруулха. Нэн түрүүн монгол хэлэ, хуушан монгол хэлэ үзэгдэхэтэйгээр оруулха. Тиимэ һалбаринуудтайгаар нээхэ саг ерээ бэшэ аал даа. Манай буряадууд эндэ энэхэн бүхы концепци соомнай, бүхы резолюци соомнай байһан асуудалаа дахин эрьюулээд лэ, хурилаад лэ, бэе бэедээ һайхалдаад лэ гаража байна. Тиихэгүйн тулада нэгэ эрид урагшаа алхам хэжэ, иимэ эрилтэнүүдые манайнгаа болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманай, Буряадай гүрэнэй ехэ һургуули ёһотой бидэ. Тиихэдэ бүхы энэ мүнөө буряад арадай һуужа байгаа нютагай засагай газарнуудта баһа тиимэ хандалга оруулха байна. Тиихэдэ энэ баһа энэ резолюци соогоо шэнги Буряад Уласай улас арадын Агын Буряадай тойрогтой гэдэг. Энэмнай бүхы Эрхүү можо, бүхы байгуулагшанарай хизаар оролсохо ёһотой. Юуб гэхэдэ, мүнөө Ойхонһоо ерэһэн багшанар, жэшээнь, улас арадайгаа бүридэлдэ оруулжа һаа, манда хабаадалсажа байна. Тиихэдэ энэ засагай газарта хандахадамнай баһа амар байха гэжэ һананаб. Концепци тухай хэлэхэ болоо һаа, минии шүүмжэлэл манай соёлой, болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманда хүрэжэ ерэнхэй, энэ эмхи талай хороомдо хүрэжэ ерэнхэй, хуу уншажа байһан байхат, ехэ минии талаһаа шүүмжэлэлтэй байна. Энэ эндэ оруулха минии дурадхалнууд эндэшье баһа байха ёһотой. Манай федерациин дүүргэһэн түрэл хэлэнүүдые зааха тухай концепци соо тэрэ концепци соогоо оруулха хэрэгтэй. Багшанарые бэлдэхэ тухай контрольный цикл приёма гэнэбди. Тиихэдэ энэ Буряад ехэ улас байгаад, хэдэн олон зон байгаад, өөрын факультетшьегүй, өөрын дээдэ һургуулишьегүй болошоод байхада ямар аягүй гээшэб. Энээхэнээ бодожо һайнаар үзэе. Концепцидэ оруулаарайгты. Һайн даа. Сагынтнай гэһэн үгсэ байна. Баба Сандаржиевич, һайн даа. Энэ манай паркын ноён, президент. Тиигээд бидэ ехэ анхаралтайгаар шагнаабди. Тиигээд очень, конечно, приятно, когда вот такие люди появляются, да, у нас. Потому что мы, собственно говоря, этот съезд собирали для того, чтобы получить новые идеи и новый толчок. И я думаю, что после сегодняшней работы пленарного заседания и работы секции вы, уважаемые учителя, получили новый импульс для движения, да. Ну и, конечно же, мы в секциях собрали, ну и будем ещё собирать в течение недели предложения в проект резолюции, да, значит, по развитию нашего бурятского языка и литературы. Здесь, значит, повестка у нас исчерпана, и я предлагаю наш съезд на этом закрыть, да, и манай энэ буряад хэлэнэй, буряад уран зохёолой найр болоо гээшэ мүнөөдэр. Тиигээд бидэ ехэ баяртай байнабди. Энэ манай Буряад Уласай, Эрхүү уласай, Шэтын уласай багшанар наашаа ерэжэ, энэ манай энэ съезддэмнай хабаадалсажа байхадатнай ехэ баяртай байнабди. Тиигээд бидэ энэ мүнөө гэртээ ошоходотнай, хүндэтэ багшанар, би таанадта ута наһа, удаан жаргал, бэрхэ һурагшад байхыень гэжэ хүсэнэб. Тиигээд манай энэ буряад хэлэмнай, буряад соёлнай бүри дэлгэржэ ябаг лэ даа гэжэ. Манай буряад арадаймнай хэлэн, буряад арадамнай ёһо заншалымнай, заншалаймнай, хи моримнай дээгүүр бадаржа байг лэ даа гэжэ хүсэхөө байнаб. И, значит, объявление небольшое. Сейчас 17:50, ну, с 17:50 уже будут вас ожидать автобусы вот здесь, возле столовой БГУ, да, как видите. И сразу же мы едем в театр с вами смотреть на «Улейские девушки». И я ещё хочу сказать, что «Улейские девушки» вообще это не по плану. Бурятский наш драмтеатр «Улейских девушек» сегодня нам показывает специально для съезда, межрегионального съезда учителей бурятского языка и литературы. И завтра, значит, завтра, да? Завтра, ну, ориентировочно где-то в 9:30 с Театральной площади вас автобусы заберут и по нашим площадкам повезут. Уже заявки все собраны, всё подготовлено, но дополнительно вам ещё до вас доведут информацию. Поэтому это да. Спасибо большое. Баяртай. А, не, подождите, коллеги. Сейчас же ещё концерт будет. Присядьте, присядьте. У нас здесь творческие коллективы Бурятского государственного университета, значит, «Байкальские волны» и «Ая Донхэ». Танай анхаралда. учителей бурятского языка и литературы в стенах Бурятского государственного университета имени Доржи Банзарова. Буряад хэлэн ба уран зохёолой багшанарай, нютаг можонууд хоорондын хоёрдохи хуралдаа хабаадажа байһан та бүгэдэндэ халуун баяраа мэдүүлнэбди. Уважаемые гости, в Бурятском государственном университете имени Доржи Банзарова чтят и уважают традиции, особенно творческие. Визитной карточкой нашей альма-матер является народный студенческий ансамбль песни и танца «Байкальские волны», который уже более 60 лет ведёт яркую и победоносную летопись студенческого творчества. Многие учителя бурятского языка и литературы являются выпускниками ансамбля и своей педагогической деятельностью в школах Бурятии продолжают приобщать молодое поколение к бурятской культуре. И я с большим удовольствием представляю вашему вниманию один из самых первых номеров нашего легендарного коллектива. Этот номер по праву входит в золотой фонд бурятской хореографии. Ведь 60 лет назад его поставил родоначальник танцевального искусства Михаил Заславский. Помогала ему заслуженный работник культуры Российской Федерации и Республики Бурятия, кавалер Ордена Почёта Виктория Абгалдаева. Свою постановочную версию танца представляет художественный руководитель коллектива «Байкальские волны» Наталья Санджеева. Итак, встречайте! Исполняет Народный студенческий ансамбль песни и танца «Байкальские волны». Много новых идей, но учителем нужно родиться, чтобы жить на земле для детей. Мы приветствуем учителей Республики Бурятия, Забайкальского края, Иркутской области, делегатов второго межрегионального съезда учителей бурятского языка и литературы. Багша. Багша нэрээ алдаршуулан суурханат, баглаа сэсэг баясан тогтоонот. Орёо хүндэ багшын мэргэжэлтэйт оньһыень тан оншотой алхалнат. Олон шабинараараа тэгшэхэн энхэрнэт. Эрдэм номой орьёл одо зоригжуулнат. Бүгэдэ багшанартаа дохинобди. Учитель. Пред Пред именем Твоим позволь смиренно преклонить колени». Эти знаменитые строчки поэт Николай Некрасов посвятил своему учителю Виссариону Белинскому. И до сих пор они непревзойдённые. Дорогие наши учителя, позвольте и нам, вашим ученикам, смиренно преклонить колени пред вами и сказать вам большое спасибо. Большое спасибо за весь ваш труд. Ура! Багша. Энэ үгэ хүн бүхэнэй хуби заяанда тон дүтэ. Багшын ашаар эрдэмтэй, һургаалтай болонобди, хүмүүжэнэбди. Багша хүн номгон тайбан, зөөлэн, эрдэмтэй, тэсэбэритэй, баян хэлэтэй. Хэлэхэ ярихадаа бэрхэ, олон абьяастай, энэрхы сэдьхэлтэй. Хүлисэхэ, тэбшэхэ сэдьхэлтэй, уйдхаргүй байха ёһотой. Багшын ажал хүнгэн бэшэ, тиигэбэшье һаа хүндэтэй. Этот концерт мы посвящаем вам, нашим учителям. «Нойрын наадан» исполняет этностудия «Ойтон». фестиваль будет отмечать свой юбилей. Сегодня, как и 19 лет назад, «Аюдон» радует вас своими зажигательными номерами. Аплодисменты, друзья! Ну что ж, а следующими на этой сцене молодёжный ёхор, исполняет ансамбль «Байкальские волны». души, то сойкой ты кричишь в сияниях лунных, стрелою пущенной поёшь в степи, разносишь над долиной песню ветра, звучание неба, гор и крик орла, журчание родника, вода где светла, споёшь ты утром, как заря зашла. И в опытных руках у Лигержина ты, морин хуур, стремишься рассказать, как холодны заснеженные вершины и где сочнее травы поискать. И амар сайн ты скажешь в своём пении, приветствуя в улусе всех людей. Ты учишь молодое поколение, рисуешь красоту озёр, степей. Встречайте, соло на морин хууре в исполнении студента факультета биологии, географии и землепользования Тимура Найданова. Уянтай ябахатнай болтогой! созданную на протяжении всего нашего концерта. Благодарим!